Ita sils e Chairman Sokau, me a rechedal a PPLA, me tirka el ulebengkemiu el mei. E tia el hearing a mlo kedong el ng sel resolution el kemiu a mle adopt er ngii, e mle submit er ngii el mei er a Olbiil er a Kelulau, me a President er a Senate, er a President Hokkons Baules, a mle assign er ngii el mei er a committee er a JGA. E uasei ka bo lsebechel e mkolertii el mei me bo dechedecheduch el kirel a tia kid el resolution. E dirrek el mo obengkel a ikel bebil er a issues el ngii a dirrek el bla discuss er sel mle oversight hearing el obengkemiu. E kemiu a dirrek el uasei, medengei el uasei ng ngar er ngii sel bill el ulengetmokl er ngii a Senate. Ng millak a comment er kemiu, me ng dirrek el sebechel e dirrek el bo touch er sei kid el ikel comment er kemiu el mei. Me ng di nguu tia kid, mo er tia kid el taem e kuk el welcome er kemiu er tia el mlo sebechir el kongei el mei me kede, such a short notice e kom mlo kilengei el mei me kede mo kasoes e kuk mo kaudengei aika el bebil er a ureor. Me ng di nguu tia el E kbeskau a techall e Chairman me a lengar er ngii a kora opening statement er kau bo mdung e bo dolemolem er tia el meeting er kid. Oi, me ng uaisei e Chairman Mariur, ng dirrek el kmal ungil el ita sils el eko er kau. Ak di soak el nguu tia el techall e sola e recognize e osus er a President er kemiu, President er kid er a Senate, e tengakl el Senator Hokkons Baules. Me kemiu el ngar tia el rokui me tirke el senators el diak el ngar tiang. Aki kumtechei er a board er a Palau Public Land Authority. E sola e mereng er a suliu er a kmal mle mereched el reconfirmation er a tirka el chedal a Board of Trustees er a PPLA. A kulemes a TV, me a rebetok er tirka a kulemes a TV, sel approval er kemiu el lekiu a acclamation a ngar er ngii a destal el meruul er a chelsel a ulaol er a Senate. E a sei a meskemam a lmuut el ochotii, e meskemam a lmuut el blakerreng me a ducherreng el mo melemolem a ikel klsam el chedal tia el board er a Palau Public Land Authority. So, as a chair, me a tia el entire membership er a Board of Trustees, e aki assure er kemiu e President er a Senate, me a Chairman, me a rechedal a JGA, a continuing el meringel el ureor el kim chelebangel ahead of us. E a obengkel sei a, even me ng kora kmal mle short notice tia el kemiu el mei, ak mle uase short, e ng di ki meketeketang el kmal mengiil er ngii. Ki kmal semeriar el osiik aika kid el techall el sebecham el meet er kemiu, aki blechoel el diak a mei aika kid el techelled, so we thank you el invite er a board me a el me meet er kemiu er chelecha el tutau. Aike el items el molekoi e chair, aki mo olab el ngar tiei, I believe, e kemam el rokui a olab el information, so we're ready. Ak di er a kluut er a ulaol el meskemiu kung, e di kmo a techall e, for the record, e di kuchais el uasei a ng chelecha el tutau er a uchei er a ki mei, about 2 hours ago. E tirka el chedal a Board of Trustees er a PPLA a ki mlo kldibel e mlo go through er a formal el process. E sola te lmuut el appoint er ngak el mo chair tia el board er aika el chelebangel el merael mei el edei el rak. A lsekum ng ungil a blekerdelek el diak el chit el ongellak. E sola e ngiltii a Jerry Nabeyama el mo vice chair, me a Sulial Madraisau el mo secretary. Tirke kid el teru el rubak el bla kintroduce, tirka kid el ngar tia el right side er ngak. E a dirrek el obengkemam el mlei a trustee Ngiraobai, no, I'm sorry, a trustee Florencio Adelbai, el mle governor er a state er a Ngchesar, dirrek next a ngka el trustee Ngiraobai, next, trustee Debed Louis, kulemolem el mei er sel next, ng ungil a renguk el soal introduce er a executive director er a PPLA, el Celine Oitrong. Me a mlo ungil a renguk er a kurael el mei e kisa el meldil el ngar tiang, ka kid a legal counsel er kemam a rechad er a PPLA. E omko kede locha mo touch er ngii, omko kede mo sebecham el keep er a ngka el remeldil el full time. E ng betok a ureor a kmal mo sebechel el ungil mekedmokl e mereched timely. e Doctor Kuartei. E a tirke el bebil a di staff el ulebengkemam el mei el kora di. O, lastly, komeng. A ngar sei kid el end er a right er ngak a Trustee Paul Ueki. So we are seven member, e a lucky ti. No, okay. So I think it's every one of you chairman er a tia el techall, e merekong el kuk te meskau. Thank you. Mada mesulang e Chairman Sokau, e dirrek el di bo el bleketakl er a record er tia el hearing er kid, tia el meeting er kid, el uasei a President er a Senate a obengked, dirrek el ngar er ngii a Senator Kuartei, Senator Chin, Senator Senior, me a Senator Skebong, me ngak, a rebebil er a members er a committee me a dirrek el bebil er a senators a mle invite er a rokui el senators, e ng di ngar er ngii a kuk kora telkib el sengrir. Ngar er ngii a Senator Klein, tirke dirrek el chad er tia el osisecheklel tia el amendment er a Constitution, me te dirrek el mesa, ngii me a rebebil er a senators, ngii me a Kyota, tirke el bebil a dirrek el ngar er ngii a meeting el ngar er ngii. Me aki kmal mereng a sulem e se President e diak a kora soam el mo tmung er a uchei er a bo dolemolem er tia el hearing. Okay, me ka me kora di mo ulengit er kau Chairman me a kau me a chad er a llach er kemiu me a ngii di el chad er a board el mo sebechel kora meskid a sel kmal ngerechelel a PPLA. Me aike el sel mle reason se kom mo meruul er tia el resolution. A kora di oker e ng kora kmal mlo timing er kemiu el kim start el meruul er sel bill el melasem el lluut aika el rokui el chutem el mo er a state. E ngii a tuobed er tia el resolution. Me a kora di oker el uase tiang, ngera ikel ngerechelel a PPLA, e milkerang e me tuobed tia kid el uldasu, e milkerang kom mo mengedmokl er ngii el diak a kengei er a ikel state el ikal chutem a involve er ngii. A kora di nguu sei kid el meskemiu me a lsebechel e kora mo ker er ngii, mo nger er ngii. Diak, me a ungil e, che, ak di mo kmu sesei, tirka kid tirka el bebil a trustees er tiang, me especially el council er kemam, me ng mo ed a bebil el ulterekokl. A kot e bleketakl a ngerechelel a Palau Public Land Authority Board of Trustees el under a PNC 35. Se dodengelii el rokui el bo denguu el me domis e kede metik. Me ng diak kid tia taem el mo omasech. A di a ta er a kmal mlo ki face er ngii el difficulty a lechub e ng ikel mo kora meringel el usbechelel aika el public land. A betok a chutem el sel lemengai el mo er a state government, a ngar er ngii a cases. E bo er ngii a usbechelel a national government el kuk mo ousbech, e ng kmal mo aitituok er a dolai. Me ng aki ulemdasu el uase kirel sebeched el take a initiative el identify a bebil er a chutem el public er a chelsel Belau. E bo de retain, bo retain a national government el kirel a ikel moktek er ngii me a usbechelel. Ng kmal diak ki bo mtouch a ngii di el structure and development el mo er a bebul aika el chutem. Aki di tia kid el, tia el master land, a sei kid a di somam el aki omdasu el uaseng a llach a meskemam sei kid el techall el identify a chutem e retain el for mo er a usbechelel a national government. Provided e ng diak a mondai er ngii. One, ng mla mo kerrekeriil el mekloklii a national government el certificate of title er ngii a bleketakl. E ongerung, e ng diak a pending el plan me a lechub e ng development el kirel aike kid el specifics el chutem. Sei a mle ta er a uldasu, e aki mle come up with this resolution. E kuchais, tia a beginning er a betok el chutem el merael mei. A uldesuel a board a mo meruul er ngii el uaisei. El bo lebetik el uasei ng meklou a ultutelel el kirel a retain a national government. Ka di mluut el olengit er a uase me aika el mle written el chutem, ng ngar er ngii a kora purpose er a mo usbechel el ngar er a chelsel tia el resolution? A lechub e kom di mle written el uase me a for future, ng di a ker a uase aika el mle written, ng ngar er ngii a purpose er ngii. Le kumes e kom written er a Nekeng, a Nekeng a mle written el mo er a agriculture. I see. E lak kemiu a mo ousbech er ngii el mo er a ngodech a uchul me a kuker sei kid el moktek el ng. E dirrek el ngar er ngii er a part er a llach, ng diak sal, ika, a chad er a llach, e ng di, a kumdasu el uase ng ngar er ngii a part er a llach el obom, sel bo moruul aika kid e ng kiriu el melai a ngii er a leaders er aike el beluu. Kumdasu e ng ungil a bo dekaudengei er aikei. Hale bo answer sei kid. Specifically el mo er sel issue er a Nekeng, that was done in the 90s. Ng mlo diak a techellam el, or uchul a ki mlo oltirakl er ngii, already a national government had done designate er sei kid el area el mo er a agriculture purposes. Se before any of us came on board er a PPLA, me ng ngar er ngii a documentation el olecholt er aikei kid el, sei kid el kuk mle action er a board er sel taem. So sei a specific for Nekeng. E aike el rest el kumes el ngar er a tekoi er a housing, aike uchul me a mlo issue a tia el tekoi er a displaced. As you can recall, e ng kmal mlo klou a cherrodech el kirir a rechad el mla mo dig er aika el mla mo luut el private land. E a one er a requirement el under er a llach er a PNC, a national government a kirir el olengeseu er a redisplaced. E so when it comes to that, e ng diak a aika kid el, aika el state themselves, we've been having difficulties dealing with the states, particularly ngar er ngii a states that have heeded, ng kora kmal ua el klou a resistance er a ongtil a national government. And so, a uchul me ng ngar er ngii a designated el area, and I think sel ulemuchel er ngii a mle sel ngar er a Ngerchelong, a sei a blo el designate er ngii el mo er tia kid el housing, le sel taem e ngii a locha ngar er ngii a tekoi el kirel a udoud el me soiseb el mei er a Belau el mo address aika el issue er a displaced. So they started with that. E le aika kid el kuk additional, aike tir a mlo decide, the board got together and decide later on el mle sei aika kid el areas a bo el designate for the housing development er a tia kid el tekoi er a displacement. Ng diak, me a kuker sei kid el ng ka committee el touch er a housing, e tia el housing a Olbiil er a Kelulau me a Office er a President a ulureor el obengkel aika el state government el ng uase housing a mo dirrek el mo program er aika el state. Me a ker a uase ngera me ng dimlak mngai aika el mo orreched el oluut aika el chutem el mo er a state e tir el ongedmokl er a housing program er tir. E tiang a diak el issue. So if the state government or the state PLA a oureor el obengkel a PPLA, which we always advocate el uase aika el state public lands, a lsekum ng ngar er ngii a proposal er tir el set el proposal el nguu el mei er a medal a PPLA, me a PPLA el address el oluut aike, sei kid el specific el proposal el mo er tir. Me a lsekum a state a ngar er ngii a area el sorir el meruul er a proposal er tir er a housing el ngar er a chetemel a national government, all they have to do a request er a PPLA, e ochotii el mle se tiang a somam el meruul er ngii el mo housing development. Of course, a PPLA will make that decision, e olutii a chutem el mo er tir based on that. Ng di sei kid el olengit er ngii aika el state, which is a blanket claim, el diak a ultebechel el uase ngerang a reason for tir el mo melai aika el chutem. Sei kid sel telkib el kengaol er a PPLA, only because tia kid el issue el ki bla bo mface er ngii, where a ki kmal meringel el chidai kemam aika el State Public Land Authority, a lsekum ng mo er ngii a usbechellel a national government. And a lsekum ng ngar er ngii a specifically. O, me a kuker el uase, kemiu kom orreked aika el chutem le because e ng ngar er ngii a usbechel a government er a future, e ua el meringel el mo aika el chutem. A kora di oker el kede, ak di nguu a capital, for instance. A Melekeok a mle tebedii a llecherir el uase tiang a mo chetemel a national government, me a se a chetemel a national government. E dirrek el mla dars a bebil er a chetemel a Melekeok el mo er a usbechel a national government. Me tia el recently tia el landfill er a Imeliik, el bla lekengei er ngii. Me ng diak kudengei el uasei ngera kora kmal tituekl a bai mngai aika el msa state, e bai national government a lebo er ngii a ulterekokl el usbechel. E bai loluches el mo er a, bai lebo er a state government, el duk tia kid a usbecham e a government a kumdasu e sei a melemalt el rolel e tirka a ouklalo aika el klalo. Ng kmal ungil, e tilechang a kumdasu e sei a mle uldesuel a klou el amt er se er a lekot el omuchel er tiang. Ng dimlak a ta el taem el oumerang el kmo el uasei, aikang le, the way it started was ng mla er ngii a blanket el deed el mo er aika el bek el state. National government a milsang a blanket deed el mo er aika el rokui el state, with a few exception el urreked el ikel dedu el uasei ng retention area. Sel taem, back in the 80s, a kuloumerang el kmo el uasei a klou el amt a dimlak loumerang el uasei tia ta er a klebesei, e a ki bo el ngar er ngii a usbechellam er a chutem e ki bo molengit aika el state government, e te mo kotoar. Ng di chelecha el taem, e a ki mla mo face er ngii. A national government a ngar er ngii a issues er ngii with certain states, se when it comes to usbechellel a chutem. Tiang a kmal mlo imiis el klou el issue, se er a bo mo specific el uasei ngera el state. Hale bai bo specific. Tiang a kmal mlo klou el issue, se er a bo el ngar er ngii a tekinged el uasei a national government a melukl el mo er a Melekeok. So it would have worked out, a ulekum kede ultireklii sei. Ng di unfortunately, a klou el amt a dirkak el move a operation er tir e mlo sorir el kiei er Oreor. Specifically a Koror State. So, mlo ngar er ngii a instances where a national government a ulengit er a Koror State el uasei, me ki mo ousbech er tia kid el sel satellite office er a president, se mla er ngii a obis er a Ministry of State. Mle ongtil a klou el amt el mo er a ministry, mo er a Koror State a uasei, ki mo er kede tiang e ki mo ousbech er ngii me le satellite office er a Ministry of State. Unfortunately, e ng mlo diak el sebechel. Te mle lease out el mo er a private individuals, me chelecha el taem e ng dechor a blai er sei el blirir a rechad. And so, in fact, te mlo er a point where ng mlo diak el sorir a president, tia el obis er a president el olemolem el ngar er sei. And so, aikang a mla mo kloklel a Koror State, e ng mo diak el sebecham el mekerang. Okay, le ki mla bid el mo er tir. Kau er a melemolem e di check, kuker er kau el uasei ke medengelii sel land settlement agreement el delongelel a government me a klou el government me a Koror State, a PPLA, me a governor er a, sei kid el settlement, a kumdasu e sei a smaod aika el rokui, me a kumdasu el uasei, kede mla return el mo, e lak kede lmuut el mo orreked, le kede mla ultebedii a tekinged el uasei kede mo er a capital. E a uchei er a dolemolem me a lkmo a ulaol el nguu a president, a Senate President. E ng diak mekngit el dolekoi, ng di kumdasu e kau rong a ilecha el information el mo olab. Ng di ungil a lsekum tia el uldesuem. Ng di ungil a lsekum tia el uldesuem. Okay. Se mlo luut el mo er a Koror State. Tia el ngar er ngii a obis er a president. Mlo luut, e mle kirel er uchei er a loluut, e a national government a mesa ikel chutem el ngar er a chelsel Oreor e hold. Se er a transfer el mei, ng mle uaisei er a trust territory. Te mle transfer el mei er a PP, te mle transfer el mei, e merekong e kede create er a PPLA. Me a de create er ngii, e ng mle acquire ikel chutem el rokui. Uaisei. E mla me a ngerchelel a release. E a uchei er a release, e ng mle kirel a kabelment er Belau el pick up a ikel chutem el ngii a already ng olab e ngar er ngii a usbechel er ngii. Uaisei. Me a ikel bebil er a chutem el ngii a intent el mo ousbech er a future. Me tia, e ng uaisei me lak ngedecheduch e moruul er kau el kora ochur el uaisei. Ng diak, ko me ng diak kucherechur. Hal e morrenges. Hal e morrenges. Kemiu a mle er a hearing, ng dimlak mei el kora argue er kemam. Kemiu, se mlo luut el mo er a Koror State. E ng di national government a dirk soal lousbech er ngii. Me ng liluut el mo mengedecheduch er a Koror State el soal melai er ngii. Ng uaisei? E ng di sei kid el area el mlo er ngii a lease er aika el blai er tirka el misplace. Uaisei. A dimlak el beskemiu a national government, me a uchul te mle ignore er kemiu e di mesterir tirka kid el chad el ngar er a in need. Me ng diak el sebechir el example er Oreor el mo er aika el bebil er a chetemel a state el mo olab. Kemiu, tia el issue a mle trigger sel klalo er Ngerchelong. A lsekum ng diak mousbech er ngii e mreturn er ngii el mo er Ngerchelong, el mo er a Public Land Authority, me a Ngerchelong el nguu el mo implement er tia el program er a housing er chelecha el taem. Tia el llach el dosa, tia el llach el kubang, tia el llach er a taem er se er a dirk de transfer. Me ng kired el amend er ngii. Me se kid sel llach el ki moruul er ngii er chelecha el mo amend er ngii, el mo diak mlease, sell, Kom di trustee aika el kloklel a national government. A lsekum aika el chutem el mo olab er chelechang a diak a usbechemiu er ngii, e mngai el msa state, me sei kid el lease el bo lengerechelel a state. E kemiu bo lak mlease aika el chutem, e di take care a chetemel a government, el aika el ngar er ngii a hospital me aike el bek el skuul er a Babeldaob, e aika el bek el skuul er a Babeldaob el ngar er aike el chutem a ngar er ngii a different a issue er ngii. Ngar er ngii a di tilobed el mo, el bo lousbech er ngii, e a bo lak lousbech er ngii, te return er ngii. Aike uaisei. E ngar er ngii aike el continue el sebechir el ousbech er ngii el forever le ng agreement a meruul uaisei, for example, se el skuul er a Ngcheangel. Se private. Ng di agreement er a rechad el ngiluu msa a government a ousbech er ngii el until such time, e ng diak lousbech er ngii e return. E kemiu a kmal betok a tekoi el molekoi el which is out of order. E komeng e ng diak out of order e, President. Okay, okay. A le dengum sa Senator Senior. Me a ungil afternoon, Mister Chairman. Mister Chairman, a Senate a mle confirm er a Mister Sokau, Senate a confirm er a Mister Nabeyama, Senate a mle confirm er a Mister Madraisau, Senate a mle confirm er a Mister Adelbai, Senate a mle confirm er a Mister Ngirokebai, Senate a mle confirm er a Mister Louis. A Senate a dimlak el confirm er a Bamelin Singeo. Me a chad er a llach er kemiu a diak el kirel ngar tia el mengedecheduch el kiriu. Kemiu a kiriu el policy decisions, that's your responsibility. Sel obecherei e Mister Singeo a mlo mengedecheduch el kiriu, ng di uaia, laki mngar tia e mo chad er a llach er kemam el mer tia me longedecheduch er kemiu. It's not right. Me sel dechedecheduch e ke sebechem el ask a break e consult kau me a chad er a llach er kau, ng di tekoi a tuobed er a ngelem el chairman. Me ak di soak el ouchais er seikid el kot el kumdasu e ng improper el teletael el mechei er a chad er a llach er kemiu, me mengedecheduch el kiriu. A kot. Okay. Me maybe we can take a recess e kom kora lmuut el start over, e ki mrenges a from you, Mister Chairman, el uase ngera mle reasons el kirel seikid el ika kid el PPLA resolution number 0119, el kmal beldukl er eou el ngar er ngii a paragraph, so if you wanna go through each one, e ng kmal di ungil ak di ne soak el dulii sel e ng, I think e ng melemalt a ikel di dulung a president er a Senate el diak mo, ng diak el kiriu el ngar er ngii a chad er a llach er kemiu el mengedecheduch el mer kemam, me ng bai kiriu kemiu a mengedecheduch el mer kemam. Merkong? Oh. Oi. Kabo. Oi, sei kid a ker, kede ngar tia el resolution er kemiu. Ngera sel mle moktek er kemiu, e kom, aike el bla kom change a moktek, a lechub e kom melemolem, me le ng chelecha ulemekedoker aika, chelechang a nekkeng er chelechang a di blai a ngar er ngii. Ng diak a sersel a kabelment el ngar er ngii. Ng di blai a ngar er ngii, e ng bai tia kid el Taiwan Farm a ngar er ngii. Me sei kid a ker el uasei, tiang a usbechel a national government, ngera sel kmal kora ua luchul e kom dirk orreked tia kid el luchut me a nekkeng. E dirrek el obengkel tia kid a uchul me aki oker aika kid a mo obengkel tia el uasei, ngera me kom oltobed a resolution. A resolution ng mo er ker. Ale, e ka ia mei er kung e Senator Udu, ng di ngak a kudengelii sei kid el, tia kid el process, me a lechub e ng procedure a ki bo mtobed. Ak di mle ungil a renguk er chelecha el tutau er a bo kudengei el uasei ng available a remeldir e sebechel el join er kemam er tiang. Me ng ngosuir tia el board me ngak e suel el explain a ikel kora technical el points er a discussion. Le ng diak a kemam a diak kim chad er a llach. Engdi ng ungiang me ngka kid el ngar tiang me ng sebechel el bo er ngii a diak kudengei a kuk ngii tir kid me kede olengull e kim mengedecheduch. Me a le kulemolem me kuk answer er sei kid el lolekoi er ngii a chairman e. Aike el bla ledung a legal counsel er kemam a bebil er ngii a ngar er ngii a ungil klaodengei er kemam er ngii. Me ng sebechel for the record e di mngai el for your own reference el ngar el tuobed er tia el board el eko er kemiu. A di sel el kmal mle moktek er tia el resolution e chair, tiang a diak el uaisei el klingesir a uchei el uasei ng kora ua blo lsuk er a taem me ng ki bekiis el meruul er ngii le ng ngar er ngii sel mle proposed el uldasu el ngar el bla mo er a House el kudengelii. Ng dimlak el sei kid. Tia actually history er ngii a, I have to be honest. Tia history er ngii a omko kom mera, e omes a record er a PPLA, e ng ulemuchel er a locha last year. Er a kim kot el mo face aike kid el aitituokel el taem el mo er ngii a need er a national government er ker a bebil er a chutem el ngar er a chelsel a beluu er Oreor. E ngii a mlo er ngii er a uldasu er a rechad er a board el uase kele ungil el bo designate a bebil er a chutem el mo retention area er a national government el prevent aike kid el issue er a uriul. Me lak el bo lebeot er a national government. E tia el PPLA, chair, ng diak el hold aika el chutem, ng diak lorreked, ng kmal open. Ng di orreked el as a trust, el in trust. Okay? E uaisei el bla mrengesii. Aika el state government a open el apply. Ng sorir el ousbech, they're welcome. E uaisei kid el ngar er ngii a process er ngii el mei. Me ng a mle uchul me ng, ngak a kngar sel answer el question e chair. A lsekum ak mo oroid e kom subed a ker. Me ng mle base er sei kid el idea er a uase dengesuir a national government er a plan er ngii, e ki designate a basio. E kumdasu e se, e diak el temellii. A kumdasu e ng diak el temellii. E ktelii kid. Tia el resolution a diak el uai a llach er kemam, as far as I'm concerned. Ng kuk di resolution el olengeseu er a national government, designate aike el basio. E a lebo er ngii a need er a state el kirel aika kid el already designated, e we can sebeched el adedu. E mesa plans er tir me ng ungil, e kede revise tia el resolution. Adang. Mister Chairman, me a ker a uasei, me ng ngar er ngii sel ngar er a chelsel a 35 PNC, el uasei ng sebechir el orreked e a state a ekong e put in a request er kemiu e oltobed. Ng ngar er ngii er a chelsel a omultuil er ngii e uasei, me aki orreked e tir a kirir el mei er medemam, o olta plans er tir el kmo ngera te mo mengetmokl, e kemam a mo sebecham kung el otobed el mo mesa aika el state, me te mo kudmokl aike el plans er tir. Ka dolungel el di 5 minutes, please. Gracias. Lai el mo sei kid el ekong e Senator Uduch a otkid. Ng ngar er ngii a court case. Ng ngar er ngii a court case. E mle case er a Irrai. E a court a mle rule el uasei aika el A state PLA a sebechir el olengit. Sei sebechir el olengit aika el chutem el ousbech. Ng uaisei? Sei kid a ngar sel judgment. Oi. President a ki mo provide er ngii. Ak promise. Sel appellate decision. So we don't have el time. Ng sebechel a ki mo provide er ngii. Tia case a beluu er a state er a Irrai. Tia, kede kora di oker aike kid el ng sel kuk ngar er a llach el tia el domes er ngii a se sel request a state e ng kiriu el otobed aika el chutem el mo er a state. Oi, oi. E ak understand el uase ng betok a ongit el mla ekong e kom dirrek el ua om kora orreked. Me ng se dirrek el obengkel a mo oker er kemam el uase ngka el trustee el Governor Adelbai ngera me ng diak el sain aike el sel statement er kemiu el mei er a committee, me a dirrek el tia el resolution. Kelel ngar er ngii a ongterir a chutem el ekong e dirrek el mo orreked er ngii me le conflict er ngii me le kea lodengei el uase tia kmekerang er ngii. Me a kumdasu el sei kid a sel ngar er a llach a uasei sel submit a ongtil a state el ekong e ng kiriu el oluut aika el chutem el mo e mesterir a usbechel me ak kora di ngar sei kid e. Okay. Chair, er a kim answer tia el question, ak di lmuut el assure er kemiu el rokui, aki mo provide er a copy er sei kid el decision er a court. E sei a chimo er a basis er kemam a ki hold aika el chutem. E se ng mla, ak kora oker el tia kid a llach el kemiu a kiriu el dechor er ngii e meruul a ureriu. A uchul me ak uase tia kid a kiriu el ngar er ngii me a lsekum a state a odersii a ongtil el ekong e ng kiriu el oluut el mong. A uchul me aki oker tia kid a uase ngera sel kuk bo mdechor er ngii er chelechang e orreked aika el chutem me oi a ongtil a Ngerchelong a lekong e kom orrekedii, ongtil a Ngchesar a lekong e kom orrekedii. Aike kid a soad el mo medengei el uase ngera ikel mdechor er ngii er a chelsel a llach e orreked aikang. Ng sei kid el appellate decision. E hale kumsa Trustee Louis me el. Ungil el ta sils el mo er a bek el senators me a president er a Senate. Ng kemam a muchel el mo sel, el molekoi er ngii el mle ongtil a Trustee Florencio. Se ki murrekedii e ng mla er ngii a ungil el uchul er a board. Ng ngar er ngii a one er a chutem er a national government el dimlak a klaodengei er kemam e te otobedii el kuk nguu el msa ta er a rechad. Me aki mle ask er ngii el uase, bo dechedecheduch el kusumechekl tiang. E a uriul e kuk bo domes er tirka el ongtim. Me ng ngar er ngii a ungil cheldecheduch el mla er a obengkel. Ke ng chutem er a national government? Uaisei. Ng chutem el ngar er a certificate a ngar er a national government el ngar er a Ngchesar. Ngar er a Ngchesar. E ng mle claim er ngii a, tiang ngera usbechel a national government er ngii. Ak di oker el uase ngera usbechel a government er ngii le ng, el a tia el secretarial order a meskemiu el uase kemiu a mo administer aika el chutem. E ng di kede mlo, a uriul e kede mlo remuul a llechud el uase me sel mekedmokl a PPLA er aika el state, e kom oluut aika el chutem er aika el state. Me sei kid e kired el ngar er ngii er chelechang. Me ng diak kudengei el uase ng milkerang e a state er a Ngchesar a diak el bo el claim, e kemiu a mla mo claim e nguu a certificate er a chutem me a uchul me a uker el uase ngera usbechel sel chutem el mo ua certificate er ngii er a Ngchesar er chelecha el taem. Uaisei, floor leader. Aika se er a ki bo er a board, e already a certificate a ngar er a national government. Me ng sel molekoi er ngii el olutel a chutem el ngar er a constitution, aike el mo er a process el mo er a land court. Ng diak el ikel ngar er a PPLA el mong. Ng ikel mo require el mo notice er a calendar, el oeak a process, el oeak a sel llach el ngar er a Bureau er a Land and Survey, el mo olutel a chutem. Sei kid a ngar sel uchetemel a llach. Ng diak a uchetemel a llach a diak losaod er tia kid el ngar er a PPLA me ng. Sei kid a diak, kede medengelii tia el, trustee, ak di melekoi er ngii el uasei. Kid a medengelii tia el process er a land court, me a rokui el claim a mo through er a land court. Me ng a kuker er ngii a uase tia el chutem el bla mnguu a certificate er ngii el ngar er a Ngchesar, ng ousbech er ngii a national government el mekerang? Ngera usbechel a national government er ngii er chelechang? A uchul me kede uasei, a chutem a either a lsekum a mla ngmai a certificate er ngii, e ng di ng diak ousbechel a national government er ngii er chelechang, mo luut el mo er a state, e ng ngerchelel a state, kloklel a state. Constitution a mirruul el mekdubech a state, e uasei, a state a ouklalo aike el rokui el klalo el ngar er a boundaries er a state. E ng di tia kid el oidel a chutem a uchul me kede ngar tia kid el uasei a PPLA a mla ulab er a TT el mei, e kede meruul a llach, me sel mekdubech er aika el state, e kede oluut el mong. Me a kumes aike kid a dengar er ngii, me a lsekum kom mla certificate e ng kirel ngar er ngii a usbechel a national government el ngar er ngii, a lsekum diak, e mtransfer er a city el mo er a Ngchesar State Land Authority. Sei kid a kumdasu er ngii. Sel, a di tir kid el, de kora, a tekib el clarify sel leko er ngii a Louis. Sel bo lemerek sel ka el kluut el kobak, e. Tia el blechoel kurrenges er ngii el uase kiriu return a chutem er a original owners, ng merael, tia ngar er ngii. Tia el chutem er a Ngchesar el lolekoi er ngii ngkei, a mlo derur tia kid el process. Ng mla er a process el kired a government el return er ngii el mo er a original owners. Okay? Ng di field a open. Rebek el chad a sebechir el mo claim er tia el chutem. There were claimants, el private el claim el uase tia kloklam. E sel lebo er a omeochel, e te mo mechitechut. Me a uchul me ng kloklel a national government. Okay? Me ng diak lorreked er ngii, tia el board a diak lorreked er ngii. Te di mengkar er ngii. E a lebo er ngii a usbechelel a national government er ngii, we'll work with the national government. Diak, ki mla nguu a melekoi, mesaod er ngii, ng di kumdasu el uasei. Ak dirk omdasu el uasei, kemiu a PPLA a dirrek el omtechei aika el state government. Me a lsekum kom mle win er a claim kom ngiluu, e chelecha el taem e mreturn er ngii el mo er a state. A lsekum ng diak a usbechel a national government. A kumdasu sei kid a dengar er ngii me ng ngak a oumera el uasei a national government a lengar er ngii a usbechel er a chutem, e ng mo er a state government, a state government a otobedii el msa me ng ngar er ngii a ungil el kldmokl el agreement el medechel el uasei, oi, te ousbech er ngii el tia kid a moktek. Le klalo a kloklel a rechad er a state. Diak, ngak a diak kusaod er a mo er a original owners. Sel mo er a original owners ak dirrek el omdasu el uasei a state, a rechad er a PPLA er a ikel state, a PLA er a ikel state, a dirrek el medengei el chad er a ikal chutem. Me dirrek el sebechel a claim, e ng dirrek el te medengei el uasei, oi, aika klalo buai, oi, aika kloklir a rechad. Me ng kumdasu e sei kid a moktek, ng di kumdasu a se ng dimlak a techellir a rechad er a Ngchesar a State Land Authority el mo er tia kid el claim. Me a lsekum ng kmal ungil el kom mla claim er ngii, mla nguu el mo er a national government, me a lak a usbechel a national government, e mo di el mo er a state. Okay. A answer, Chair, le kora tia el kid a uasei, omko ki mo medengei, omko te subed er kemam el uasei ngera needs er kemam el kirel tia el klalo. E aki nguu el mesterir. Ng diak ki bo omtok er ngii. A kumdasu el uasei, a kumdasu e ng bai, future needs, bai, Chairman, e ng bai national government a olecholt er a needs er ngii el mo er a state. Let me take this back. Omko ki mo medengei future needs a national government el ouklalo er tia el chutem, e ng mo sebecham el uasei aki release er ngii me a lechub e kede continue el hold er ngii. Ng diak, hale. Ka bo. Mreturn aika el klalo el mo er a state. E ng diak mousbech. E a obo mousbech, e ng ngar er ngii a authority er kemiu el ousbech er a eminent domain el ngar tia kid el llach el uasei, that's how you gonna take it for public use. Ngar er a, tia kid el ngar er a chelsel tiang uasei. Oh, I know. To exercise the power of eminent domain to acquire land for appropriate public purpose. E sei a ngercheliu. Okay. A ngercheliu a omes aike el chutem el ngar er a state, el diak a authority er kemiu, e ousbech er a eminent domain el nguu for public purpose. Uaisei? Uaisei. Me mreturn aike el chutem el diak mo ousbech. Ua sel chutem er a Ngerchelong. For example, me de bo er sel chutem er a Ngerchelong. Ng diak mo ousbech er ngii. Me mnguu el msa Ngerchelong State, me Ngerchelong a mo lease out er ngii for their housing purpose. Uaisei? Okay, okay. A le di ak di mo sesei, the president el sei. Ng kmal ngar er a llach el uasei, a klisichiu el mo melai a chutem er a state a ousbech er a eminent domain for public purpose. Me mreturn e ng diak mo ousbech. E sel bo mo ousbech, e bo mo ua eminent domain el mo melai. Sei kid a dolekoi. Okay. Di bo el clear. Di bo el clear el uasei a PPLA a sebechel exercise er a eminent domain el nguu a private el chutem el bo lousbech er ngii a national government. Se soak a bo el clear. Private. Oi, hale, Chairman, a le di kede. E sel dolemolem el mo er a sel G, sel after tia kid el usbechel aikang, e ng uasei to acquire such land by negotiation, require el mo fill aike kid el public needs. Me a kumdasu el uasei a negotiation, sei kid a melemolem el ngar er a, le ng national government a negotiate er a state el uasei aika kid a lousbech. Aika el dolekoi, a lak di nguu sel dluut el bak el mo er sel Ngerchelong. Okay. Sel Ngerchelong, sel bla el retain er ngii, le sel mle skuul el obengkel a sers. E chelechang ng mla mo diak a sers er a skuul. Me ng di tia kid el ngar er ngii a skuul. A uchul me a kumdasu a kumerang el uasei ng mla mo kirir el return er sei kid el derengel tia el public land e di mo sel skuul el ngar er ngii a skuul. E kemiu a return er sel derengel el mo er a state, me te ousbech er ngii el mo er a ikel kuk moktek er a state. Oh, I see. E ngak a dirrek el oumerang el ua rebek el senator el oumerang el uasei sel losubmit a ongtil a state el ekong, e kom return aika el chutem. I see. Ng diak require aike el uasei ng mo er ngii a plans er tir el kiriu el mo review a plans er tir. Me ng chelecha ke melemolem el ngar sel uasei a national, ak mo kom medengelii a future use er a national government me ak uasei ng techa meskemiu sei kid el usbechel a national government. Ak answer kau? Ng diak, ak kuker sei kid el lsekum ke mo me osiik er a future, tia a diak el sebeched el metik er ngii, me tia uchul me kede uasei mo luut el mo er a state, me sel kuk el bes el taem el bo er ngii a ousbech a national government, e lo negotiate er a state government el ousbech aike el chutem, di ua tia el landfill er a tia el Imeliik. Mle betok el mlo er a ta er a basio kuk mo diak e mo, e tia kid el finally te mla kongei er ngii. Me ng tia kid el longetkat er ngii er a Imeliik. A kumdasu e sei kid a le ng taem me a basio me a usbechel aike kid a sel debo er ngii kid a mo sebeched el decide el uasei ng mo er ker. Me lak mo ngera el tekoi me kede lmuut el kuk mo decide er a beches el water system er a beluu er a Belau el klou el dam. Me kede meruul er ngii er a tia kid el meklou el omoachel. E ng dirrek el mo require a negotiation er a obengkel aike el state el ngar er ngii a meklou el omoachel er ngii. Me aki melekoi er ngii a uasei, aikang, sel debo er a llach e ng uasei sel leko ongit er a state e mo luut el mong. E ng di ng diak el stop er a national government el mo, kemiu a delal aika el rokui el state government. Ng di kede rirellii a llechud, uchetemel a llach e uasei, a bek el state a mo kudmokl a boundaries er ngii. Me chelecha el taem e ng ngar er ngii a negotiations er a boundaries. Le ikel rokui el klalo el ngar er a ikel boundaries er ngii a kloklel a state. Me a kumdasu e ng kmal melemalt a national government a lebo er ngii a usbechel e lebo er a state government el tia kid a ki mo usbech er ngii. Kom melemolem el ousbech er a state er Oreor, a state er Oreor a kuk ngodech el issue. Kuk ngodech el issue le ng uaisei, sei kid er a rekora dirk mlo er ngii tia kid el teletael e te lluut aike el rokui el chutem er a state government el mo er a Koror State. Me ng mle kloklel a state e a national a di ullab. Ng di se er a bechal merek a national capital, e ng mlo mekedmokl a land settlement agreement el president me a governor er Oreor me a KSPLA a mlo sign er ngii el mle identify aike el klalo el uasei aika kid sel ki mo olukl, e aika kid a mo medechel a lmuut el ekong, e aika kid aike el ki mo ousbech el tela el rak. E sel bo lemerek a usbechel e ng ekong. Me ng mla er ngii a taem er aike kid. Ng di kumerang el uasei ng mla change el agreement le ng kuk mla mo, a ureor a mla mo diak el ngar er kemiu. Mla mo er a sel kuk agreement er a national government, me tirke kid a melemolem el nekos aike kid el usbechel a national government er aika el chutem er Oreor. Me ak kmal oumerang el uasei, ak dirk oumerang el uasei, sel mo leko ongit er a state, e ng kiriu el honor aike el ongit e mesterir aike el chutem. E ng di ngak a oumerang el uasei, mla mo kiriu el oluut aike el rokui el chutem el diak a usbechel a national government el ngar er a under a PPLA. E ng mong e sel bo er ngii a usbechel a national government e kede mo er aike el state. E ak medengei el uasei aika el state a diak a state el bo ongtil a national government el duk me ng diak. Te mo tulterokl el mo kongei le tia government er kid el bek el chad. Aike kid a kumdasu e ng issue a uchul el mlo tia kid el resolution er kemiu a kora mlo diak ki modengei el uasei tia kom oltobed er ngii el mo er tang. Kom ouchais er tia el uasei aika kid a kom ouchais er kemam a rechad er a Olbiil a lechub e ng kora aki uchul me aki mlo olengit er kemiu el uasei kemam e kora smodii tiang e uasei ngera sel mle moktek er tia el resolution. Me a di kora mle courtesy, Chair, me aki di inform er kemiu ka President er a Senate, me a Speaker er a House, e ngii tiang a mo er aike el rokui el State Public Land Authority, tirke el kim dak el oureor. Uaisei. E answer sei kid el answer er kau el uasei mreturn. Oi, tia kim kengei er ngii. Ng diak, kemam a diak ki mo orreked aika el chutem. Yes, we can return aika el chutem. Provided e te ochotii el uasei, oi, aki nguu el mo ousbech, el mo meruul er ngii el mo er a ngerang. Hale, se diak el stop, hale, se diak el stop. Ng di ngak a di mak uleker, oker el uasei tiang ungil de film er ngii. Ai, a ngak a oumerang e Chair el uasei, ng diak el rokui el land authority a ready. A ready. A ready el receive. Uaisei, e ousbech a public land. Uaisei? Chelechang e Chairman, hale. Kemiu a diak a ngercheliu el oker el uasei ngera usbechiu er a chutem. A ngercheliu a return a public land. Sei a ngercheliu. Ng diak mo uasei, kom ousbech er ngii el mo ngerang. Ng diak mo ousbech. Oh. A lak mo ousbech er ngii, se diak a ngercheliu. Return a public land, di ikel diak mo ousbech el mo er a state. E le kemiu a mla ngmai el mei me kom olab e uasei, ngera usbechemiu er ngii. E kemiu a ngera usbechemiu er ngii. Ngera usbechemiu er ngii. Kom ousbech aika el empty el state land el mo ngerang. Kam ouchais el uasei, aike el empty el state land. Uasei aike, ngera usbechemiu er ngii. Me ke answer er ngii el ua Le ng diak a llach a uasei kom reserve for the future. Me kulasem el answer er ngii el ua tia kid e President, kau me a Uduch, e. Again, a PPLA a diak lorreked aika el chutem. Uaisei, ng di ng mengkar el kirir a rechad er a Belau el rokui. Uaisei, for interest er a beluu er a rechad er a Belau el rokui. A ngercheliu, okay, a trustee a kloklel a national government. Uaisei. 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 Aike el ngar er ngii a skuul, me a hospital. Aike kid. Ng diak a ngercheliu er aike el empty el state land. Return. E a omdu el uasei, aki olab e a lousbech e te me melai, that's not the way it is by law. E le a ngera el state a mla olengit a chetemir e kom uasei ka ngar er ngii a usbechel me ng diak ki return. Ka ngera el state a mla ask a chetemir e kemiu a uasei ka ngar er ngii a usbechel a national government me ng diak ki return. Di ikel empty land. Diak, e le ng diak answer. Ka bong e de ngera el state a omolab a chetemel empty e diak mousbech. Ng betok a chutem el ki molab a certificate of title er ngii el ngar er aika el state. A di mla me ongtil, a di Ngerchelong me ng Ngchesar. Me ngera orreked er kemiu er aika kid? A Ngerchelong a mla mong. Me ng olab a State Land Authority, oba full authority el ngiluu er a PPLA, sei kid el lulekoi er ngii a floor leader. Tia kid el dirk bla mlease er ngii? Tia kid el mla mong. Kom mle return er ngii er oingerang? Ng ngar er ngii a record er kim ulebangel. Me te mla nguu a city er ngii? A city dirk mo oba, ng di te ngiluu a full authority me te oba er chelechang. Me tilecha el authority me nguu a city el mesterir. Ngera me diak mo nguu a, le lak mo nguu a city el mesterir e a authority e ngar er eou er a city. President, di, kom sulang di, te mla nguu a authority el di uaisei el kim obang. Di tia el city ki di mo rekedii, e tir a nguu tia el authority me ng sebechir el lease, e sel oba el mekerang. Diak, diak, diak. Nguu a city el mesterir. Se kid e floor leader. Me ng oingerang sebechir el nguu a city el mesterir a chad er a Ngerchelong? Ngera orreked er ngii, ka mo ouchais e chairman, ngera orreked er ngii me ng diak mo nguu a city el mesterir? Ng diak orreked er ngii e president, ng di bebil er a taem e mo diak a sebeched el ngar er aika kid el ngar er a medal a ua TV me ngar er a mesaod er ngii. Le ngar er ngii a issue er a di dongerel a state, el diak el kuk somam el mo tmuu er a chelsel. Me di mo nguu a city el msa state e bo lak a issue er kemiu er ngii. Okay, e aki mo a ledu el kirel e mo dmokl er ngii el mo sel ngerebetellel. Me aike el ngar er a chutem er a Ngchesar el mo olab? Me a dirrek el example e president, a chutem er a Ngaraard. A chutem er a Ngaraard a mei babilngel a klobak, e a klobak a remarik el member er a Land Authority. Mei babilngel a governor el dirrek el chad er a Land Authority. Me a rechad er a Olbiil el kautok er a delongelir, e at the end e ng mei babilngel a governor el uasei, diak, e le lak lemei e ng diak el priority er kemam a tekoi er a housing. Me ng betok a issue, aika el case, aika el state a kakerous a issue er tir, me a ongtirir el mei. Me a uchul me ng meringel sel di ta el uasei kede mekerang. Me aki olengit el uasei, aki mo mkei a kemam el, a uchul aki meruul a inventory e melasem el mo submit er ngii el obengkel aika kid el omesodel el uasei, ngera uchul me kede mo case by case e oluut aika el klalo. Se kede di ask er a question el clarify er a issue er a uldesuek. Chair, ng ngar er ngii sel resolution er kemiu. E sel number 2 ng uasei lot number 120, NO1, part consisting of 87,882 square meters er a Ngebud er a Irrai. Is a residential lease area retained by the national government. Ngera difference er sel area el kim ngar er ngii er a Ngerikiil? E se dirrek el, of course, e kom medengei el uasei, se er a ki move el mong, e ng di osisiu el kemam a mlo melemotem a chereom, me le merekong e mo go through er a state government e apply. So ngera me a Ngebud er chelechang a different er a Ngerikiil? Senator, ko comment. Ngera kakerous er ngii? Oi, me a kuker el uasei ngera me ng diak mo, ngera me kemiu a diak mo orreked er a Ngerikiil er chelechang. Le ng di osisiu el issue, e orreked er a Ngebudel. What's the difference? Yeah, I know. Ak comment, Senator, el mo dmu el ngak a diak kudengei el uasei se ng kloklel a land, kloklel a national government a Ngerikiil a lechub e ng ngar er a state er a Irrai. Me a kuker, le a Ngebudel me ng ngar er a state, right? Alii, sel ownership. Eh? Ak melekoi er a ownership. Oh, a Ngebudel ng ngar er a ownership er a national government. National government. Keskelel a Ngebudel. A kired le Ngebudel a diak di el, ngar er ngii a betok el private land el ngar er sei. E dirrek el ngar er ngii a kloklel a state, me a state a mla lease a bebil er a chutem er a Ngebudel. Me chelechang part er a ngeskelel a Ngebudel a omclaim er ngii. Sei kid, sei kid. Sel Ngebudel, a Ngebudel sel rokir el area. Okay. Sei kid el map, Senator, lot number 120 N01 part consisting of, e sei kid. Sei kid ngii el chutem. Me ng di diak ki mo map er ngii el ngar tiang e chair, me ng Tiang part er a tia el airport land el lulecherar a national part er a retention area. Okay, me sel lulecherar el mo er a airport, e ng dimlak lulecherar el mo er a housing. Ak ko di oker er sei kid el mle moktek er a. Ka hal e follow up er tia. Ng ngar er ngii a map el mo bai el show er a uasei a Ngebudel a part er a airport. Kom oba map. Ngii, a lsekum kom uasei a Ngebudel a part er a airport e ng kirir el oba map me a babier el ochotii el uasei a Ngebudel a part er a airport. Le kemiu a mesaod er a Ngebudel me a cheroid er a retention area er a airport. Aika kirir el medengei. Aika kirir el medengei, le kemiu a kirir el medengei ikel bek public land. Ba, Doctor Kuartei, Ng diak, a kumdasu a kerir a Kuartei, a kora di kuk di lmuut el kora kuk mo di sel, a kerir a uasei, aika di dul public lands er a Irrai. E ngera me ng ngar er ngii a housing er a Irrai, a state, e ng ngar er ngii a housing er a national government. Sei kid a kumdasu a moktek. Sei kid. Ngera uchul me a Ngebudel a diak el, ngera me kom ngar er a Ngebudel a diak mngar er a Ngerikiil. Sei kid a kerim. Sei kid a question e kom medengei el uasei tia el Ngebudel a uchul me mlo issue er kemam me a residents er a Ngebudel a mlo claim a udoud el kirel a power distribution me a electric, me ng meklou el discussion. Ng diak di el sei kid a Kesebelau me ng osisiu. Me tia el Ngerikiil me ng ta er a area. E lak domes a ikel bebil er a area el bedul a blil a rua Amos el mo bedul a PMA, el osisiu, el question a uasei. Ngera se rirellii so that tia kid el public land el ngar er a Irrai a kuk tuobed e a revenue er ngii a mo er a national government, e tia, le kom mo lease out, tia kid el uasei kom mo lease out el mo er a residents. Me chelechang ngera me tirka kid el resident el kiei er a chutem er a Irrai a mo pay el mo er a national government, e tirka el kuk ua kemam a kuk pay el mo er a Irrai State. Ng ngera difference? A difference er ngii tia kid el merek el answer er ngii, Senator. A ldu me kom pay el mo er a Irrai State government, ngii el ownership a loba state er a Irrai, Public Land Authority. Ng di ak kmal understand. Ai, ak kmal purely understand. Okay. Me a question er ngak a uasei, ngera me ng kmal klou el issue er a PPLA, since aika el public land a ngar er a Irrai, e kemiu tia el plan el mo lease out. Ngera me ng diak el sebechir el transfer er ngii el mo er a Irrai, bo losisiu ngii me aika el bebil er a. Ngera me ng diak el sebechir el transfer er a ownership? A Senator, ng diak el me ongtirir. Ng di, oi, tia kid a di nguu el lsekum ke ongtirir e kom transfer er ngii. Ia. Oi, kirel le me ongtir kede mo omes er ngii. Oi, sei kid a di soak el mo medengei. A di soak el, a ko mengei. A di soak el er ngii sei, a ta er a uchul me ng focus a Ngebudel. Ng mla er ngii a ta er a meeting er tia el board el obengkid tir a rechad er a national government, tirka el chad er a housing. E a applicants a kmal betok, e ke sa basio. Me ng mla er ngii a di mle communication el obengkel a Minister Temengil, el uasei bai designate er ngii bo el chimo er a housing area el bo lousbech er ngii a national government, te kirir tirka kid el, oi. Oi, sei. E kede nguu el mesterir e kede olengeseu er tirka kid el misplaced. Ng diak, whether el ngar er a sel llach el mle create er kemiu, that's another issue el ngar er a lobang, e diak el dul uaisei. Ng di ngak a diak chad er a llach me ng diak. A di question a sei, milkerang e sei kid el Ngebudel. E Ngebudel sei kid el hill el bita er tia el power plant el merael el mo er Seriou. Ia, uaisei. Sei kid el Ngebudel. Milkerang mo kloklel a national government, e a lsekum ng part er a airport retention area, me a lechub e ng part er tia el tekoi er a CB, tia kid el lolekoi er ngii a CB. E aike el chutem el ngar er a chelsel sei, aike el bla lease out a Irrai. Aika el rokui el blai el bla rua a Doctor Tellei, me aike el rokui, aike el bla lease out a Irrai State. Dimlak el lease out a PPLA. Me a question a uasei, sei kid el retention area el me kired el retain er ngii el part er a compact agreement. Ngera me a Irrai a lease out e bai dal kemiu a, e ng di ko mo er a Ngebudel. That's my question. Okay. E a lekong tia short recess, e? Oi. El hearing el mo er a order, e a uchei er a debo er aika e ng Kuartei a dirk oba ulaol. Di klou el follow up, ng kora telkib el mlo, tia el sal clear sel first question, e kumdasu e kid el rokui, kid el mo clarify. Ongeri question er ngak a se a Nekeng. A lsekum ng mlo dars el oeak a agreement el uaseng for agriculture purposes. E merekong e diak a beches el, tia el llach a kmal bleketakl el uasei sel obom moruul a ikel agreement, e ng kiriu el mo mengedecheduch er tirke el municipal authorities, me a lechub e tirke el chad er a ikel beluu. Me a lsekum kom change er a purpose er a Nekeng el mo solar energy. Ng di sebechel a national government el di change er ngii sel original purpose, a lechub e kom return er ngii el mo er a right owner, e merekong mo negotiate er a beches el usbechel. Sel sola. Sulang, Senator Kuartei, ng uaisei. Sei kid el blo er sel bo lochotii a rechad er a PPUC el uase tia kid a bo el ua lousbech er ngii. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a babier el ki bla msa er ngii el kemam me a Airai State Land Authority, komeng, a Imeliik a dmak el oureor el mengedecheduch er tirke el tedei el claimant el ngar er a chelsel sei kid el nekkeng. Me ng aki oureor er kemam me a rechad er a Imeliik State Land Authority. Ng diak, a di nang, ke mle answer a part a kuk er ngii a uasei, a lsekum kom sign er a agreement el obengkel a state el uasei tia mo sers, let's say SR. E me merekong e mo change a usbechel el mo diak el sers. Me kom uasei e aki mo ousbech er tia el mo er a solar. Kom return er tia el chutem el mo er a SR a lechub e kom dorreked er ngii me kom di change er a moktek er ngii. Se dirkak el tobed a city er ngii, ng dirkak el under a claim, ng di ngar er ngii sel mesil er a dengki el ngar sel basio, me a ultulekeed er ngii a se, since e ng ngar er ngii tia el mesil, me de nguu el okedei me le beot er tia el tekoi er a solar el mo er a IPSECO el mei. Yeah, understand. Lmuut el restate er ngii. Question er ngak a kmal di beot. Lsekum ak mo er a SR, a national government a sign er a tia el chutem er a SR el uasei ki ousbech er ngii el mo blil a komi. E merekong e komi, omes er ngii a se ng diak, se diak de change er ngii e mo melechar a solar er ngii. Kom return er tia el chutem el mong e lmuut el mo melai er ngii a lechub e ng di, kom di ngar er a chimomi e kom change er ngii el mo ngerang. A question a sei, a ownership ng ngar er tang. Tiang a dirkak el mo kerrekeriil, ng dirk ikel retained el area. Me ng sebechem el di kemam, me a rechad er a state er a Imeliik, e a dedu el kirel, e mo er ngii sei kid el usbechel. Le ki mla mo kaodengei er a chelsel. Ak mo ula el ngumsa Senator Senior. Kerik e, ka kid a Mister Ueki e trustee el ngar tia el dirrek el mo er kemiu el rokui a sei. Ng diak el kora bleketakl er tia el 35 PNC Section 201, el uasei a ngerechelel a PPLA a mlo chelechad el receive a chutem er aika kid el from the trust territory. And then once e ng di mei er a chimomiu, e a lsekum a state a uasei kim aki ousbech, e put in a request e kemiu a transfer el mo er tir, once they do their PLAs. Se kora bleketakl el uaisei, me kom kongei er ngii. Okay. Ng uaisei el base a kid el ongtir. Mesulang. El a sel debo er aika kid el Constitution, sel Article 13, Section 7, ngar er ngii a tol positions el ngar er a provisions el ngar er a Constitution el kuk soak el mo address. Sel ngar er a Article 13, Section 7, uasei ng diak a chutem el mengai el mo er a government, a national government, el diak a consultation er ngike el state government el property a loba tia kid el chutem, ua el ngar er a chelsel. Me ngak kora di mo suggest el uasei, aika kid a locha ua ikel lulekoi a President a Senate el uasei, mo luut el mo er tir e a lebo er ngii a ongtemiu, e ng sebechiu el mong e mo el uasei, tia kid a ongtil a national government, ka me domes el uasei ng sebeched el ousbech er tia el chutem for a specific purpose. Me a sei kid a kuk ngera response el mo er kemiu el mo er sei kid el uldasu? A le di kid el mo er sei, dirrek el sel debeteng el mo er a tia kid el section e ng ngar er ngii sel ngar er a chais e uasei ng sebechiu el lease, sell, lease, exchange, or use, dedicate for public purpose. Engdi ng kiriu el melai er a approval er a sel state government. A kumes a sei kid a melemolem el ngar er a tia el llach. Me a lsekum sebechiu kom mo ngar er ngii a moruul el kirel a chutem er a state, e ng kirel ngar er ngii a ngii er a ikel, oi. Engdi a uchul me kede ngar tiang me ng dirk orreked a bebil a uchul me aki oker er sei kid. Engdi a le kede mo er sel ta er a bades el ngar er ngii ng uasei, sel lebo er ngii a request er a state, le kong, e ng kiriu el oluut aika el chutem el mo er a state government. A kumdasu aika kmal ngulekuak el uasei sel leko request e kom oluut el mong e a lengar er ngii a usbechel a national government. E kom mengedecheduch aika state government e sel lekengei e kom mo kmal di ua tia el landfill el ngar er a Imeliik er chelechang. Kede mlo merek er ngii el mo er a ta er a basio, kuk mo diak le ng mlo mekngit er a omesuub, e mo tia kid el blo el ngii er ngii, kede mla, se kid a Imeliik, kede mla kongei, me kid tia el mengetkat er ngii, el meruul er a beches el landfill er a beluu er a Belau. Me a kumdasu aike kid a, sei kid a teletael el ngar er ngii er aika el state el uase aika el state a diak di el tia el klou el government, tia el klou el government a, tia a delal aika el rokui el state government. Engdi ng kirel el oureor el obengkel aika el state government. Me a uchul me aki kmal kora, aki olengit er kemiu el uasei tiang a doltirakl er a llach, me a ikel ngar er a uchetemel a llach, e ng kirel mekedmokl. Bai ikel ngercheliu er chelechang el kuk merael, kuk sel bo er ngii a usbechel a national government, e kom kuk merael negos a ikel state government el uasei aika kid a usbechel a national government. Ak medengei el chelechang ikel kede di nguu el mo er aika el skuul. A skuul a mle klou a usbechel er aika el beluu er a ngar er a mong a uchul me ng ngar er ngii er chelechang sel chutem er a Melekeok er chelechang a private el chutem. Engdi kengei el mlo er ngii a lekengei tirke el mle meklou er sel taem el uase tiang a lousbech er ngii a national government, el di bo er ko bo lak lousbech er ngii. Me ng melemolem a national government el lousbech er ngii el skuul, diak loleng er ngii. Me ng aike kid a ikel kumerang el uase a ngar er a rengrir a rechad er a Belau me a state government el uase ng diak di le tia a national government bo lechub. Ng di kede di miteklii tia el uasei, ng bai chutem a mo er a state, e sel bo er ngii a usbechel a national government, e kom mengedecheduch er a state, e tir a meskemiu aika el chutem me kom olab. Ng di ng diak el sebeched el orreked e dolemolem el uasei, a lebo er ngii a usbechel a national government er a kmo oingerang. A kumdasu e sei kid a dirkak desal bo er ngii, me ng diak el sebeched el di orreked el uasei, mo er ngii a uldesuel a national government oingerang. Ng kired el bo loluut el mong, e a lebo er ngii a usbechel a national government, e kede mong olengit. E a kumdasu e sei kid a locha bai bleketakl, e Belau, teletelel a Belau el uasei, kede mo er a rubekul aika el beluu, e olengit el uasei me ki mo tia ki mo usbech er ngii el mo er a ngera el project er a klou el government. E a kumdasu sel bo dekaiskuls aike kid el tekoi er a llach, me a ngera kede bai mo chiseksik e mo diak de sebeched el mo move forward. E ngii a ngak a oumera el uasei kid a mla mukdubech aika el state, alta ng ngar er ngii a kora telkib el sebekrek er kid aika el state, e ng di a llach a milkedmokl el mukdubech aika el state, e remuul a uasei kom remuul a llechemiu, remuul a state land authority er kemiu. E sel lemkedmokl aike kid e ngii a mo sebechel tia el PPLA el oluut a chutem el mo er aike el state. Ng bai ikel ngerchelel a PPLA el kirel review aika el regulations er a state land authority, me a mo lmuut er aika el cheral a lease er tir, aikeng, aike kid a bai soad el oker er kemiu el uasei aike kom mla kudmokl, ng ngar er ngii a review el bla mkedmokl, kom mla make sure el uasei aika el cheral a lease a kora tabesur er a Oreor el mo lmuut er aika el bek el beluu. Le kede medengei el uasei a cheral a lease er Oreor a diak el sebechel di ua denguu a lease er a Ngerchelong el uasei ng di mo cheral a lease er a Oreor le ng kakerous a value er aika el chutem. Me a kumdasu aike kid a ngerchelel a PPLA el kirel mengedmokl el obengkel a State Land Authority el prepare er tir me aika sel lebo e ng diak a question er kid. Ng diak dengar tia duk a se kemiu a diak el suchii me aika diak lekong. A kumdasu e sei kid a bai ngerachel el kirel a PPLA el mengedmokl er ngii el make sure aika el State Land Authority a sebechel me aika el klalo me a llechul aike el state. Tiang a mlo ngar er ngii a taem e ng mlo milkedmokl a llach le ng, el a sel mle kot el llach a ua el ngar er ngii a chiefs el mla er ngii. Me a state a dirrek el kora mlo ngodech a uldesuir er sei, me milkedmokl a llach el uasei ng sebechel a state el rullii a chedal a land authority er tir el diak el, aike el decide el mo, er tir el mo chedal a authority el mong. Ng diak el kirel el kmal chief a mo chedal aike. Me a kumdasu aike kid aike el milkedmokl el osiik a rolel aika el chutem a mo iud el mo er a state. Me aika, a kumdasu e ng kmal betok el kired el ua de kora ua ngar er ngii, ng di kumdasu e sel kmal moktek a uasei kemiu a milengkar aika el chutem e a bla el ready state e doiud el mong. Sei kid a kora, ng dirk ngar er ngii a soal. Ak nguu a bla el ngumsa, senior. Ng sebechem el answer er ngii, Chairman. Ak dirrek el sel ngar er a Constitution er a Article 12, oi, article, ng kirel a financing e ng mlo uasei each, aika el rokui el state a mo entitled el mo er a revenue el ngar er a exploitation me a exploration er aike el rokui el non-living me a living resources er tir. Me Me ng kora ochotii el uase dokiu a uchetemel a llach er a beluu er a Belau a state a ouklalo a ikel resources el ngar er a chelsel a kerensel a state me ng kora di soak el nguu a position er kemiu el uasei, me ng ngera uldesuir aike kid el ua ia el omorreked aika el chutem e lak a plan el kirel me a lechub e ng diak mousbech, e ng ua lak el sebechel a state el kuk ousbech el melai a revenue, for example, rental er a lease, me aike kid el, sei kid el bla lemention er ngii a Senator Kyota el ng mo me sa te a review. Mo, me sei kid, ngera position er kemiu sei kid el uase, ba, kemiu el melemolem el orreked aikang, e lak mgive out el mo er a state, e ng mo omdeprive er a state er a potential revenue el sebechir el realize el okiu aika el resources el ngar er a chelsel aika kid el kerensel a state. Senator, ng diak el, ng telkib el obereod er ngak sel tekoi sel mdu el uase tia el PPLA orreked aika el chutem. Aki mengkar, e kmal soak a bo el clear el uase omko ng ngar er ngii a request er tir el mei, e aki ngmai el mesterir. Siang diak el, siang mekngit er a dingemiu. Somi e chairman. Somi a di debekiis a klukuk el di kuitid aika el chutem el mesterir a. Hale, ak kora rullii sel tekoi er a ngelakl. E ng di kemiu a meruul a llach. Mo mes me a lsekum ng mla mo ungil, e de meruul a llach me doiuid. E kemam a oltirakl a llach e mengkar aika el chutem. Tia kid a ki meruul er ngii el llach, el llach. Oi. Tia kid a bla mcomment er ngii el diak moldubech er ngii. E ng di ki mla rullii el mle ngodech er a ikel mo recommendation er kemiu el uase ng kiriu el oluut aika el chutem. Uaisei. Le sei a klaumerang er kemam el uase aika el chutem a kloklel a state government. Kom oluut el mong, e a rengar er ngii a ousbech a national government, e kede mengedecheduch er a national government. Uaisei. Di ua ikal ngar er a llach er chelecha el taem. Ia. A lebo er ngii a ousbech e kede mengedecheduch a ikel state, er a ng mla kengei er tir, e mo sebeched el ousbech. Sei er a kongei, tir a bo llach a ki mo oltirakl er ngii. Ia. A lemengai el mo llach a ki mo oltirakl. Me kom oldubech er sei kid el llach, e? A lemengai el mo llach a ki mo oltirakl. Okay. Chair, a kumes, kom mla pass er sei kid el bill, me ng ngar er a House. Uaisei. Me ng di mo er ngii er a uaseng, mo ngar er a result er ngii er a end. Oi. E a bai sei kid el, tia kid el tekoi el ko er ngii a Senator Senior, aika el rental me a ngerang. A bai kuker el uasei sel llach el dirk mrirellii el uasei aike el olengil a chutem me a lsekum ng ngar er a Melekeok. Uaisei, e te udoud a mo er sel state. Se ng apply el mo er a Belau el rokir. Me a kumdasu e ng diak el ker er ngii a sebechir er kemiu el uasei a lsekum a ki lease, e aki dirk ngar er ngii a ki mechad er a dongelam el uasei a lsekum a chutem a ngar er a Irrai, e a oleng a mo er a state er a Irrai, le a chutem a ngar er a Irrai. Me ng kora sei kid el lease, e Mister Louis, ng belkul a kmo el uasei aike el bla mo tobed el residential leases, ng te pay a lease el eko er kemiu, a fees el eko er kemiu er aike el residential leases el kemiu a mle otobed. El ua ia le okiu tia kid el lease er a PPLA. Okay. And me a kuk next el bo kfollow up er ngii a ikel tekoi er a homestead. A kumes a medechel a bebil er a homestead el ngar er ngii a ngar er a Irrai. Me ng kemiu ngar er ngii a Cape, me kom, are you in the process er chelechang el meruul a investigation el uasei ng te mle comply with conditions of occupancy, e kora ua ngera status er a ikakid el homestead el dirkak el tobed a babier er ngii, ngar er ngii a kuk kora mle ask er ngak el uasei ka bo moker er seikid el kot el mla comply, e mla kaimekmad a re parents er tir e dirkak el tobed a homestead el mo er tir. She will respond. Senator Senior, a homestead program a di ngerchelel a PPLA er ngii, a di make sure e te mle comply el obengkel a ikel klam, ikel requirement er ngii. Me aki di, me a ikel application er tir, me a entry permit er a application el mei el uasei te mle mla er ngii a ta el inspection el mlo er ngii. E a lsekum ng kongei, e aki transmit el obengkel sel lolutel a chutem me a calendar er a PPLA, a Land and Survey, e transmit el mo er a court, e a court a mo award aikei. Sei a beches er chelechang. Me ng kora kirel, how many homestead a permits a pending er a medal a PPLA, e ua ngera status er ngii, ngar er ngii a mle call er ngak e uase te kmal meketeket el ongir me ak kora di oker a timeline er a ikel mo olab el homestead. Kmal di mo er a ikel transmittal er a chutem er a Bureau of Land and Survey, le aika mo through er a process er sei. Ng diak el kemam le tir a mo designate er a basio, e a lsekum tia el homestead a ngar er a chelsel sel basio, e tir a mo require er kemam el mo part el obengkel sei kid el homestead, e ng aki kuk rullii sel part er kemam el mo er a kort el obengkel sei kid el claim, me aike kid el, tia kid el homestead, e sulang. Ng ngar er ngii a list el kubang er a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 el homestead el ngar er a Irrai. Ng di homestead el ngar er a Irrai, el lechub e ng ngar er ngii a homestead el ngar er a Ngchesar me a bebil er a ikel states el pending. Ng ngar er ngii a ngar er a Irrai el pending, me a dirrek el ngar er a Ngchesar, e chelecha el taem e ng ngar er ngii a ngar er a kort, e chelecha el ngar er a ikel kuk pending er a Ngchesar, me ng mo er a schedule mo er a hearing er a lak el next month, me ng di information el sebecham el share, e diak ki lmuut el mo le ng kid a kuk bo el tomall a case, e kom sulang. Me right now, ng di Ngchesar me a Irrai a ngar er ngii a pending el homestead er ngii, diak a ngodech el beluu el ngar er ngii a pending el homestead er ngii er a medal a PPLA. Me a lengar er ngii ng di kirel mo through sei kid el process er a Bureau of Land and Survey. A kuker el uase ng diak a ngodech el beluu, ng di kid el two a ngar er ngii a pending el homestead er a medal a PPLA er chelecha el taem. A kumdasu ng ngar er ngii. Ngar er ngii sel mla er a Irrai, ng di sel mla er a Ngaraard e chairman, di kuk a bilult el mo lease program. Me aike kid el chelechang a ki dirk mo omes el uase ngera uchul me mle change, me aki dirk omes. Me ng techa mle change, ng dimlak el kemiu el PPLA change, ng techa mle change er a homestead el mo lease? Ng sei kid el taem e ng dirkak kim ngar er a chelsel e tia kmal ngar er a mo el taem. Okay, ak mlo, ng mo diak a kerik, tia kid a di closing statement er ngak. A ldu me ak mo join er sel ongit el kmo el uase mo luut a chutem el kemiu a orreked el diak a usbechel a PPLA er ngii el mo er a state. A kumes e ng ngar er ngii a list e ng kmal betok a mesei el ngar er a ongeuid el Iamane er a Beliliou el ngar er a ngklel a PPLA. Me kom locha dirk olab aika mesei er a Ngerdelolk me a Ngerchol me aike ng dirrek el ngar er ngii a kora plans er kemiu el kirel me kom diak a mo luut el mo er a state a lechub e ngii el dirkak a ongtir. Sulang Senator, e tirka kid el mesei el ngar er a Iamane me a ongeuid, el a kmal dirk blo lodengei a Peleliu State Land Authority el uaseng, el mesei a terektuk el mo er a PPLA. Me ng dirrek el mo merael a dirrek el osisiu el ongit me a ungil cheldecheduch, e ng mo sebechir el uase tirka el mechas el ulengsei, me aki mo base er se kid el ongit e ng mong. Me a kmal mesulang e Mister Louis, me ng kora mo klou a rengud el uase me sel leko ongtil a state e kom kongei, le kau tia el uase ng dirk mlo medengei a Peleliu State, me a ulekum me ng totongi a request er tir el eko remedemiu er a PPLA, kom locha kmal di mereched el kongei er ngii. Uaisei, le kau a oumesingd er a taem e ng mesei, aike mesei. A bai dirrek el dekaingeseu er ngii a uase, ng ngar er ngii aike el kuk klalo el ua mesei, el olab aika el State Land Authority e tir el return. E kid a medengei, e te olab a certificate er ngii. Chelecha el taem e ng bai ungil bo er a record el uasei, chelecha el taem e te ngar er a chelsel aika el Land Authority, e omekek aika el mesei el mo lease. Tia ngar er a Beches e Senator. Te omekek aika el mesei. Me ng aki dirrek el bai ngar tia ki bo er a record el olengit a ngeso er kemiu el uasei, me kuk bo dekaingeseu el ngosukemam el uasei, me de stop aika kid e a lsekum ng mla tuobed a certificate el mo er a state el ua bla el chelitechetul a chad er a llach me a lechub e ng dimlak el ungil a record el mekedmokl, e ng mo luut aika el mesei el mo er a State Land Authority el ngii a diak el rightful owner, e kuk te kudmeklii a uasei, kede mekerang e ngosuir a ngii di ta el chad el mesa aika kid el bekerad. Hale, dik, a kumdasu e debed e tir aika kid el teletael a ngercheliu. Le uchul a kmo se ngercheliu, kemiu a kirir el remuul a regulation er kemiu er aika el, a kumdasu e ng uaisei. E kemiu a ngar er ngii a authority er kemiu el remuul a regulation er a, me ng depend er a, e le ng dirrek el ngar er ngii a regulation el kirir el remuul, e le a dirkak meruul el kirel aika kid el. Ng bleketakl el ngar er a llach el uaisei. Uaisei, me sei kid a uchul el kmo se kede bo dekaingeseu er a dokeled e dongetmokl er ngii. Oi, sulang. Kabe, Governor. Ungil el sils e, Senators, a mera el chad er a board el ngar tiang e soak el mo, tia position er ngak er sel dimlak sain er sel babier el ultebedii a chad er a board el mei. Er a diak ngerang. Ak kumes aike kid el babier a ikam el mle create er a PLA er a beluu er a Belau. Me sel mle create er a state PLA, e convey a chutem el msang. Me aike el chutem el sel dedu ng kerenser er a Ngchesar e ng aike el chutem el rokui a uldimukl er a chelsel. El chelecha el taem a ki meluk a chutem er a Ngchesar er aika el obengkel a boundary er a Irrai me a Imeliik me a Ngatpang me a Ngeremlengui me a Melekeok. El ultuil er sei kid el area el bla el convey a PPLA el mei er a state, el uleak a ongtil a PPLA er a state er a Ngchesar. E te mle convey el mei er a Ngchesar. Me aike kid a ki ngar er a chelsel sel, aika kemam a meruul a hearing. E sel loruul, ki meruul a hearing e ng mo uldimukl tirke el private owners a mo er a hearing. A lsekum te mo mesisiich e mo smodii, mo smodii a claim er tir e a chutem a mo er tir. Me ng diak el sodii e ng remain e ngar er a state PLA. Aike el temel a Ngchesar ki, el PPLA er a Ngchesar a ulengit er a PPLA er a Belau el mo return. A mera el ngar er a city er a PPLA el diak el belkul a se aki mlo er a bebul a tebel e kau mondai er a kerrekeriil a ki mo mechitechut. Belkul a uasei, ng locha dimlak el bo lungil a otobedel a babier, a lechub e ng dimlak a authority el exist er sel taem, me a lechub e ng dimlak a klaodengei er a governor el mo er a hearing, me ng end up el di PPLA a mla er ngii me ng mo er a tilobed el mo er a PPLA. Engdi llach a kmo uasei, sel convey, e kede convey, me te kmal mei er a PPLA, e oltirakl er tia el conveyance el kmal mei er a state. Omes a state a diak el require el meruul a plan er ngii me a sketch er a usbechel a chutem. A meruul a plan me a sketch er a usbechel a chutem a re commercial people me a rechad el oulease. Me di te mei er a lease, te mei er a PPLA er a state e smodii el uasei ki meruul a commercial ngera me ngera. E olecholt a plan er tir a state a mo kongei. Ng diak el require a state PLA el meruul a plan er ngii el mei er a national PPLA, e bo loltobed a chetemel el mo msa. Me ng sel kora tekoi el uasei, sebekreng er tirka el colleagues er ngak el uasei mo diak el chutem er a state, mo diak el sebechel a national government el ousbech a chutem er a state, a kumais e ng beot el issue. Le ngar er ngii a sel issue er a klisiich, el eminent domain, domes er ngii. Me a ngar er ngii a sebechel di mekedmokl er a delongelel a national me a state, e ng bo terrekokl a tekoi. Ua ikel bla mo masech el. A Ngchesar a ngar er ngii a chelebengelel el bla lekedmokl tia el tekoi er a sers, tia el ngiluu msa national government. Me tia el beches el bla kelebus, se er ngii me a Irrai e ng msa national government. Aki dirrek el chelebangel er a additional 15,000 square meter el mo additional el mo er a sel bla er a sers. Ongtil a director er a sers. E dirrek el chelebangel er a ongtil a education el consolidate a skuul er a Melekeok me a Ngiwal me a Ngchesar. Aki dirrek el chelebangel er a ongtil a Belau el olengit er a 1,444,000 el chutem el kirel a usbechel er a soldau. Me a national government el mo practice a tekoi er a boes er ngii. Me ng Aikei a chelebengelel a state er a Ngchesar er a PLA. Me ng kora, ng diak kisa sel uaseng ngar er ngii a meringel el cheldecheduch er a delongelel aika el. Le aika el state a lak a national government el develop e ng meoud el develop. Me ng diak dousbech er a klaiuechar er a delongeled me a lechub e ng kora mesisiich el tekoi. Kired el di cheldecheduch e ng mo er ngii a tekoi. A lmuut el tang a sei kid el ngar er a llach el uasei a national government a soal lousbech a chutem er a state e ng mla turk er a state. A kulengit el mei el di el open. E sel lemechesimer a national government me a state me ng mechesimer. Se bo doruul a ko plan er a national government a chelecha el chimo mdars er a skuul. Me a national government el mei e ongtil el uasei ng ousbech er a area er a skuul. E kim kora mo melai e te me kim dun diak e sei a mo meringel el issue. Me a kumes er a ungil deleuill er a state me a national e ng kired el cheldecheduch el oba ta el tekoi el mong e mei. Le ng kumes e ng diak a chad el soal a kerruul a lebo er a belual. Kede di blechoel di kaingeseu er a rokui el tekoi. Ngak a kmal mo er tirka el colleagues er ngak, e aika diak el ko el ta el ktung. Aika blechoel kulekoi er tir. Di tir a di obekak el di oungeror er ngak, ngak a di outekangel el di mo er sel, kom kmal mesulang el bek el chad. Ka bo, Chairman. Kede locha kumes er kid, kede locha kmedu el mo merek. Di ngar er a note er ngak, ngak a soak el kuk di ngmai a uldesued el mo er sel question er a Doctor Kuartei. Se, Chair, President, se important. Le ng sel sekum kede mla ngmai a cheral, e ngak a ko el ta el klisiich tiang. Ak bai mle kldmokl el mei el oker er a ker el ua tia kid kmeed related el mo er sei. El uasei aike kid el sel right el military er a Merikel, a defense er a Merikel el mo ousbech a chutem e te di mei el melai. E ng ngar er ngii aike kid el mla ouchais el uasei ng ngar er ngii a ker me ker a bla specified. E a lemei el mo er a Babeldaob e mo er a Ngeremlengui el choose er ngii el uasei ng tia kid a somam. E again, ng locha uaisei kid, kede mla ngmai a cheral. E kede mo mekerang? Sei kid a question, bai raise sei kid a question er ngak. Ng ta er a major issue. Se bek el onger er ngii. Ka bo. Sel udoud a ngar er a finance el ngar er a tirke medechel. Le moktek a uchul me ng diak de stop a Belau el diak louedikel. Ng ouedikel e ng di moktek a uasei a lsekum te mo ousbech er ngii, mo ousbech er sei kid el area. E aike el area el ngar er ngii a lsekum ng mla mo er ngii a blai me a ngerang, aike kid a lolab el osiik a rolel e te relocate tirke kid el chad e tir a mo dmokl. Me aike el udoud a ngar er a finance e ng 5 million. Ng di kumdasu el uasei ng ngar er ngii a mla mo choit er ngii, me ng ngar er a 3 million, ng mla mo chengelakl er a 4 million. Sei kid a di tekoi el kirel sei kid el uasei aike ngar er ngii a ikel moktek er ngii el uasei sel bo lousbech, e sei kid el udoud, dimlak el di ngar er a udoud el uasei ng olengit el mei er kid. Aike kired el olab el sel bo er ngii a usbechel el mei, e aike kid a dolab el clear aike el area me ng mo sebechir el ousbech. Me sei kid a moktek er ngii, ngak a kuk di omes er sei kid el ker el uasei. Me ng ngera me se ngak a kuk ulemes el uasei, ng state me a national government, e ng osisiu el chutem el ngar er a Irrai. Sei kid a kumes er ngii me a uchul me ng kede oldubech er tia el uasei el mo luut a chutem er a state, me kuk di el state a oungerachel a ikel lease el mo er a delengchokl me a commercial, me lak a national government lak el bo chimar a commercial. E kuk lebechiim el ngerechelel a state, le ng kid a medengei el uasei aika el state a ousbech a ngeso. Te ousbech a ngeso el meruul er a kerruul er tir el mo mesisiich, mo sebechir el mo diak di lultuil er a klou el government. Me sei kid a kuk ulemes er ngii sel kerir a kuartel el uasei. Ng kired el mo mes er ngii me a lsekum ng state e de bo iud aika el rokui. A lsekum sebeched el lease e de ngar er a state me lease. Me lak el kora ngar er ngii a lease er a state me a lease el mo er a national government. E le ng dirrek el soad el mo medengei el uasei ng mekera a dollar e kora aika kid el lease er a bek el state. Me sei kid a kumdasu e sei a locha mo di sel udoud. Dirkak el dengai el medechel el udoud el kirel aika kid sel bo er ngii a usbechel. A usbechel, E kede mo olab el clear a ikakid el chutem me sebechir el ousbech a soldau el mei. O, a di last el kul di kasu er a toktang, Doctor Kuartei. Sel ngebudel, aki mo mesumap er ngii, e mesa ikakid el information a kakerous a state me a national government, tia el oleko ki mla designate er ngii el mo lease, provide el eko er kau. You know. Me lak kemiu ng osisiu a rate er a lease er kemiu a state me a national? Ng seikid a uchul me a kuleker er ngii el kumdasu seikid a mle ta er a ngerachel el kirel a PPLA el mengedmokl er ngii er a sel domo develop aika el state land authority el kirel el oureor el obengkel aike el state, make sure a termul a regulation el ngar er a lungil mo er a buai, oltirakl a llach. Me a dirrek el tekoi er a lease, a rule a lease el mo standard. Standard a term er a lease me a oleng el ultuil er aike el value er aike el chutem el ngar er aike el beluu. Me a kumdasu aike kid a bai ngerchelel a PPLA el kirel el mengedmokl el olengeseu aika el state. Me ng seikid a dirrek el ko a saod el mes el kemiu tia el kmal dirk bla de confirm er kemiu me alta ng mo sebeched el kuk mes a rdechel aike kid el bebil er a ngerachel el kemiu a ngar er a chimomiu. Ia, uchei er a lebo skoki e kuk mesa Senator Kuartei. Ng ngar er ngii a sel babilngel el mle comment er a sel Senate Bill 10-173. E ng ngar er ngii a kora attachment el kirel a navigational waters, e se ngar er a uchetemel a llach el uase a navigational waters a kloklel a national government. Se kmal bleketakl. A di question er ngak a se sel bertakl ng kloklel tang. E mekerang a omdefine er a ulekeek, for example, a Ngersuul er chelechang a tia el rai a ulekeek. Me ng sel bo lulekeek e ng kloklel tang. E a kuk bo el klou a dolech e ng kloklel a national government. Me ng milkerang a lsekum ng kloklel a national government, e te milkerang a state e lease aike kid el bkul a daob el mo meklou a daob el mer ngii. A kumdasu e ng ungil a chad a sodii el kuk mlo diak sel understand er tia el attachment. Sulang. Chairman, a di ungil e Renei, e tir a legal counsel er kemam, bo lsel kirel sel question er a Doctor Kuartei. E tia el ngar tia el babier e Doctor Senator Kuartei, tiang a mlo sebecham el oumeeting el obengkel a melluches er tia el llach el Johnson Toribiong. Me ng mlo meketekii el uasei, sei kid el bertak el uaisei el molekoi er ngii a kloklel a government, a national government. Oi, ng di ng ua dimlak de oltaut er ngii el me lmuut er chelechang, me ng di mle inform er a board el uasei, sel momes aika el rokui el olekerodel er a Belau, me aike el lease el bla lotobed er a bkul a daob, a uchul e ng stuck, a kirel mo ngiul a kengei er a obis er a president. E ng government. Uaisei. Aika. Sel lemokeek, e ng mla mo kloklel a state government. Sei kid sel kuk mle advice er a mle former president el Johnson Toribiong, e ngii a meruul tia kid el llach. Okay, ng di ko mkongei el uasei a lsekum a state a omekeek e ng kloklel a, di tia el daob a, Oi, a lsekum ng omekeek e ng kloklel a state. Ng di a uchei er a lomekeek e ng kirel melai a turk a national government. Melai a turk el omekeek er a bertakl, a renguk ng di tia el daob a kloklel a national government. Er a state government. Sei. Ng di chelecha, tilechang el molekoi er ngii a sialum er se er a bo leruul a floating dock, e mlo olturk er a national government. Di se er a bo ldriil e mlo go through er a Koror State. E mlo uase a bertakl a kloklel a Koror State. Me ng opposite er tia el molekoi er ngii. Aike kid a ikel lulekoi former president er ngii a dirrek el mle chad er a llach er tia kid el PPLA. A le bai di kritik e Doctor, omomes er ngii ngera interpretation er kau er ngii. Ngera, that's all right. Ng diak a interpretation er kau, di melekoi er a ngar er a constitution. Okay. El uase navigation of waters, a kloklel a national government. Okay. E aika el resources, me aike el legal 12 miles, a kloklel a state. Okay. Tirka ng ngar er ngii a conflict er ngii me sei kid ki bla mouchais er ngii tiang? Ng diak, ng di tia er chelechang a uchul me ng mo diak sel understand er ngii le issue er a Ngersuul. Omongkengkir tia el ngesach el nguu el mer tiang, e ng ownership a change. E kid a lsekum ke mo violate er tia el national water, e mera el kirem el melai er a tur, le ng diak el ta el bertakl, tia el national water a violate er ngii. Ng di el question a ua Ngersuul a ikel ulekeek, tirke el tilobed er a mechut el beluu el mer a ikang, a ikel klalo el kloklel a state. Me ng dirrek el PPLA, aika el PLA, aike dirrek el ngerechelel a omes el uase ngera ikel klalo er a state me a ngera ikel kirel return. E le se dirrek el issue el uase ikel kloklel tang, le chutemel el mekek a chetemir a rechad. Tilecha, ngka kid a Senator Senior el ngar tiang e, tilecha kora involve er sel case er a Meyuns me ng locha telkib el mekngit a bo dormal mo komakai er ngii. Sam, ale. Kali, bo merek e chairman el bo Senator Sko. O, me a di merek el mo er a ikel lolekoi toktang a Doctor Kuartei. Ngak tia dirrek el mengedecheduch er a legal counsel er kemam, me ng telkib el ketengel mesang, e dirkak el sal mas mo ungil subii el sebechel el kim kakelulau er tia kmo tekoi. Me ng mei me ki bo mesang, e ki bo kuk beskemam, ki beskau, ki mo beskemiu a sel position er a PPLA, a chair, a dang, er a uriul. Tiang mo change er a navigational waters. Or a navigational waters. Engdi klalo a dodengei el uase ng kloklel a, bertakl a kloklel a state. Oi. Ka bo Senator Escobar. Sulang e Chairman e. Me a ungil sueleb e Chairman Sokau me a rebek el member er a board. Ak mo oker aika el question er tirke el meringel e ng di kom outekangel el answer. Chelecha el bla dengar, chelecha el taem el dengar tiang, kom kongei el uase kom mla release a chutem el mo er a Ngerchelong me a Ngchesar, ng uaisei? Kom mla mesterir, return el mo er tir. E kom mla meduch er a chelsel tiang, ng uaisei? Ngerchelong me a Ngchesar. Ng meldung el uase ng Ngerchelong me a Ngchesar, according to my note, me ng uchul a kuker. Di Ngerchelong. Uaisei. Me kom mle return er ngii el mo er a PLA er a Ngerchelong. Uaisei. Diak, halal corner tia el este. Halal corner. Ia, Alek, tirka ngar er ngii a kuk side er tir e. Ng uaisei. Diak a hal. Kom mla return er ngii el mo ng uaisei, ng diak? Yes or no? No, tirka, not yet. Dirkak. Dirkak. Ng dimlak el medung er a chelsel tia el uase kom mla return er ngii, ng di kom dirk olab a, kom dirk hold er a title, a city. It's not true. Okay. A kumdasu a meldung e senator a uasei, er ngkang a uasei, te mle return er a authority. Sel, e ng di tia el ownership, o ka mention ngii. Ka mention se, sel tilie, Senator Skebong a uasei, a ki ngiluu a authority el mesterir, mo sebechir el orreched el meruul aika el tekoi er a lease me a housing er tir. Authority a omngiluu el mesterir me ng di tir a diak el own er tia el chutem. You still own the property. Me a kmo te mo melektuk aikei. E a kort ng kongei er a ta el side. Ng kongei er a authority, ng kongei er a city. Aki ngiluu el mesterir el mle base a resolution el mla er a Olbiil el mei el oeak a obis er a president el ulengit el mo housing program. Me aki di ngiluu el mesterir el ousbech er ngii el already a mlo dmak a CIP me a Bureau of Land and Survey el rullii a subdivision er a lease er ngii. E a PLA er a Ngerchelong me a state er a Ngerchelong a dimlak el involve. Te mle involve er ngii el sel taem e ng mle involve er ngii a Governor Brownie. O, mle Brownie Salvador. Okay, diak kmal ungil me ng kede kora mo meketakl, mo medengelii le ng dirrek el diak dodengei me sel bo likang. Bo loker er kid e ng diak dodengei el uase kede mekerang. Kemam a senators me te blechoel di oker a ker er kid me ng uchul me kede mo ungil el omeketakl a kede mo kaudengei el uase ng ua ngera me kede merael el rokui el oba chimo el tekoi me ng diak de kora ketukl el mo el mei. Ia, kmal mesaul e Senator. Elai, sel bo leruul a ikel division, subdivision, a ikel blai. E te mo pay er sel lease el mo er a PPLA, National Treasury. Ng uaisei, ng mo er a state, a di mle ngar er a chelecha el ngii a di mlo dersii el mo er a Ngarchelong State Land Authority, el oeak se kid el program er a tekoi er a housing, tir me a obis er a president a mle mengedecheduch. A di mlo ngerchelel a PPLA a release se kid el agreement el obengterir me te nguu el mesterir. E a mlo sign er sel subdivision map el ulengetmokl er ngii a CIP me a obis er a Bureau of Land and Survey, a chairman el Martin Sokau, e ng mlo dars el mong a uchul a Ngarchelong a already mla subdivide er sel lot er ngii. O, me tia, actually, ng ungil a bo lebleketakl el uase tiang a tekoi er a mlo merek el government er a Ngerchelong. Uaisei? Uaisei. Diak kmal ungil me kede mo medengei. Elai, kom uase rate er kemiu me a state a diak el kakerous e chairman, e? O, momdasu e ng kom ngar er bab, kom ngar er eou. Kom ngar er eou. Ngar er eou, ngar er eou. Tia kmal ungil me kede mo medengei me sei a kot e soak ungil a bo de bleketakl el mo er a ikei. El a sel debo er a sel issue er a Tebudel. Ngebudel, Ngebudel. A ka di Tebudel er sei. Ngebudel. E ng kora meldung el uase Obichang a dilu er kemiu el uase bo mrechir tiang, milekoi er a rechad er a Housing Commission me ng uase bo mrechir tiang. Se ng uaisei, mera el tekoi? Ng uaisei. Aki mle meet el obengkel a sel mei ongtil a baklai, aki dirrek el mle meet el obengkel a Minister Iyar. Le ng tekoi er a airport me ng uase ng tia kid a ongit el mla mei me ng kom kongei er ngii me a lechub. Okay, kmal ungil me ng kede mo bleketakl er sei kid. El a sel debo er a Ngebudel, Ngebudel. El all time e ng ngar er ngii a housing el ngar er sei el kmal betok. Ng keskelel er sel chelechang a om kuk deal with. Sel mo bedul a right, a lechub e ng bedul a left. Sel mo er a mo bedul a Ngerikiil, e ngii sel mo bedul a left. Sel left. Oi, el me bereked er a bkul a rael. O. El mo bereked er sei kid el ngar er ngii a ikel kuk Airai State subdivision. O, me a ikel ngar er sel chelecha el taem a Airai State subdivision. Uaisei. E sel dorael el mong e sei kid el ngar er a right er chelechang, sei kid sel kuk bo moruul er ngii, bo loruul er ngii a NH. Ngar er a left. Ngar er a left. Ngar er a left. Sel doruul el mong a left, ome ngar er a right. Uaisei. Uaisei. Okay. Ng diak kmal ungil me kede mo medengei el ng te diak kudengei el uase se ng, okay, a part er a airport e ng diak sal medengei. Me kede lmuut el ngedakl el mo telkib el ng oingerang el taem e ng mla er ngii a hearing er kemiu el obengkel a, el kirel tia kid el Ngebudel area. El ua techa mla er a hearing. A kulekoi er ngii a se ng oingerang el taem e ng mla er ngii a hearing e kom nguu tia el chutem el mo klokliu. Mo er a PPLA. Se te mlo char. E? Mlo char. Mlo char er a national? Uaisei. Se ng uldak er tia el airport. Uaisei. O, uaisei. A uchul a ki mla er a clearance er a ER. O, me a uchul me ng uaisei, ng diak, ng ungil a bo lebleketakl e ng, e kid el mo kora rengud er a bita el side a state government e kemiu a kuk bita el side a se ng mlo charm. Ng ungil sei kid, ng di, e kid el mla medung a chelsel, te ungil a mo sel map el me msa chairman. O, e me bo desang bo debleketakl el rokui el soad a bo lebleketakl aika el tekoi el dosaod. Aki dirrek el sel ki bo tuobed er chelechang, aki dirrek el inform er a ngike el ua el governor me a lechub e ng State Land Authority el ua irrar er chelechang el governor a chairman er a Land Authority. Yes. Ng diak kmal mesaul, chelechang a kumdasu e ng aika el moruul e chairman a kmal ungil, di kede kora oureng el uase bo lsebechiu el olengeseu aika el state el dirrek. A ongerung ak di ouchais er kau me a bek el kemiu el seven el members el uase a Senate a mle confirm er kemiu el di ulemrotech. Dimlak el bo er a secret ballot, se kuk ta er a teletelel a de confirm er a rechad er a Senate. Sei kid el trust er a Senate el ileko er kemiu a kulengit el uase de kaingeseu el mo lemed el help aika el state. A dang e. Me a lsekum ng sebechiu e Mister Louis el kuk melekoi a chad er a Beliliou el uase mo kerang. Advice er tir el uase a lsekum e kam request el mei me kim release aika el chetemiu el chemat el melekoi. E tirka dirrek el diak lodengei me ng ungil a, o, lak de melekoi, ungil a bo dekaudengei aika el tekoi el mo lemei. Me kede dolengeseu er tir el uase, ng mo, ikang, a lsekum kom ousbech aikang e ask el mo release el mei el mereched. E ng orechudel aikang. Ng di kurebab er se chairman, e ng kired el osiik a rolel e release a chutem el mo er a state. Kemam sulang. Ka bo Senator Senior. Di follow up er sel kerir a Senator, kemam a kuk mlo telkib el mlo diak understand er ngii. Me kom kmo el uase ng ngar er ngii a part er a Ngebudel el mle part er a airport, me a ldu me kom mo orreked er ngii er chelecha el taem el ngar er a ngklel a national government. Uaisei? Uaisei, le mlo char. Oi. Ng ngar er ngii a delengchokl el ngar er sei kid el area el bla el allow a lease el mo soiseb er a chelsel? Already ng ngar er ngii sei kid el mle kot el mo er ngii sel ngar er sei kid el perimeter airport, a sel ultebedii el lease el mo er a Lalichin. Le national government a rechub e ng PPLA er sel taem a dimlak lomdasu a expansion er a airport. E le ngii a kora mo telkib el kakabos aika el tekingiu. Le kuk mo ika ki mo orreked el kirel a expansion er a national government a bo lousbech. E ng di ng dirrek el kom mla lease out el mo er a other style of. And yes, ng sebechir el uase ng kuk dimlak el temam, me ng di tia chimo el PPLA er aika el mla mo merek el rak el. Me a ker a uase ngera moktek er a PPLA. Ng orreked for expansion er a national government use a lechub e ng lease out. Diak, ak di soak di rullii sel, dulii a sesei el mo kirel sei kid el tekoi. Ng ngar er ngii a provisions er a kid el lease agreement el sel bo lousbech er ngii a government e ng melukl a lalii. Ia. Me a ldi melukl er a anytime. Diak el sebechek a rengud er ngii. Uaisei. Se dirrek el understanding er ngak a uchul me ng klou el lease, se claim. Claim, me tirke el chad el mle claim er ngii a claim er sei kid el ngar er a 20,000 square meter. Me te ultengiluu, a ngiluu e uase aki claim er ngii me aki oulease er ngii, e a bo el kloklir, e te nguu, e a lak e, e ua tia kid el molekoi el bo er ngii a usbechel a national government er ngii a they move out. A omes a kede oleked er a mo ulebongel, ng diak a kora somiu el tmung a, ng diak el mo somiu el tmung e President. A debsaul a President. Chairman, kede mo kaititekangel e mocha chidai, ng di ngercheliu e ngerchelam el loluut aika el klalo. Sei a moktek er kid a uchul me kede ngar tia el, sei a kmal moktek er kid. A dirrek el ngar er ngii sel llach el ki blim introduce er ngii e mla pass er a Senate me ng ngar er a House. Se er chelechang a ngar er ngii er a chelsel a melai a klisichiu el mo diak mlease sel. Le ki omdasu a se ng bo lak mlease me a lechub e kom olterau e mkip el for the interest er a national government. Sei a mei a uchul. Le ki simbai er kemiu er chelechang le ng kom uase kom orreked, e yet e kom lease out. Sei a mla rulemam el mo simbai a uchul me aki uase, me ng bai lak mlease, e di mkeep el for the interest er a national government. E a lsekum ng aika kid el chutem el mo olab el kloklel a state, e diak a usbechel, sei uaisei, mreturn. E a ta er a taem bo er ngii a usbechel, e ng ua ikel lolekoi a governor er a Ngchesar, ng ngar er ngii a negotiation er aika el tekoi. E ngak a oumera el uasei a lsekum ng mo er ngii a interest er a state, a national, e mongedecheduch er a state, e ng sebechel el mekedmokl el okiu a ungil el cheldecheduch. E a lsekum ng kuk kmal dikea el sebechel, e ng sebechiu el ousbech er sel eminent domain e mo melai er a klalo, a lsekum ng kmal lak el mengai el mo er a national, e ng metacherbesul el uasei ng mla er ngii a hospital er a Babeldaob. E a lak el bo er a chetemel a state e ng metacherbesul, e kemiu me a state a negotiate. Ng mlo er a private, e kemiu me a private a negotiate. El mo er sel tkul er a bab el dikea el sebechel e kom ousbech er a eminent domain. Ng di kumerang el uasei ng blechoel sebechel el mekedmokl er a ungil el cheldecheduch. E kid a ousbech er kemiu el mengedecheduch er a state, e a state a kongei. Me ng sei kid a moktek er kid me ng mousubes a ikel kora mo meringel el cheldecheduch e ng di kid a ngar tia el, e kemiu a kmal ungil medengei. Ng mera el okiu a klaumerang er kemam er kemiu, e ng mlo meringel er kemam a uase lak lebotang e a rebebil lebong. Kom keteketang el ngar er ngii, kom oltuil er kemiu. E aika el klemedengei er kemiu, aika a dousbech me ng aki kmal appreciate er kemiu el me dum el rokui, le ng kom dirrek el aki ochotii a omengull el eko er kemiu, le kemam a mle full Senate, e kongei er kemiu. E a ngerecheled e chairman a oluut a chutem, e ng di ikel lsekum ng ngar er ngii a interest er a state, a national, e lak moluut e mkib. Le ng mera el domes e ng kom oluut a chutem, e a re governor er aika el state a kuk mla olab el lease el mo er a resechelirir me a lechub e ng private el kombalii el di nguu a kmeed el tedobech er a chimo el beluu, me ng dirrek el diak el melemalt el mo er aika el, a rechad er aika el beluu. Chelechang ng mle somam el rullii sel llach el uasei, te reserve a kmo ng tela el percent er a state land el mo er a rechad er aike el state. Ng di ki omdasu a sebechel e resem el bo lengerechelel a re governor me a olbiil er aike el beluu el mo er seikid el olib el uasei ng ngera tela el percent er a chetemel aika el state el bo el reserve el di mo er a, le kede simbai er a beluu a kuk di mlease out me a ta er a klebesei a rengelekel aika el beluu me a rechad er aika el beluu a mo diak el sebechir el mo er ngii. Di kid a kdung e chairman e ngak a mereng a suliu el rokui e dedak el kaingeseu el oureor el sumechokl aika el mo ungil. Ka bo, ka, me a di kesai. Ulebongel statement. Me a di kesai. Ak kmal kongei ikel lolekoi a Senate President er a sel debo er a issue er a oluteol a chutem. Ak di me a delongeled a di tul tekoi. Le kid a bebil, e ng bebil a ki omes, e telkib el mo ngar er a rengud a di nguu a chutem el msa state, me a uchul me aki uasei, ka me plan er kemiu. Aika kid el teblo el tekoi. Ng diak el clear er a Public Land Authority el uasei ng ngera el state a ngar er ngii a active el master plan er ngii. E diak el kiram el oker er ngii. Sei? Ongerung, ng di ki modengei el uasei ng ngera el state beside er Oreor a ngar er ngii a active el zoning plan er ngii. Ak di medengei el uasei Oreor a ngar er ngii a kmal ungil zoning, e ngar er ngii a active el master plan er ngii. A ldu me ak di mention er seikid e Doctor Kuartei, a dengua chutem el msa governor me a lechub e ng eko er a Ngchesar. Uaisei. El kuk diak a ungil zoning er ngii. Uaisei. El bo er ngii a need er ngii er a kmo ngerang. E bo lsebechel state government oba seikid el change. Me lodengelii a rechad. E lak el bo el uaisei el lolekoi er ngii a Senate President, el uasei te kuk di mo er ngii a rebebil el tirke el olab a dereder a mo make a decision el kirel seikid el chutem. Ng osukemam a lsekum ng mo er ngii a ungil el zoning er a beluu, e ng mo beot el dolluut a chutem, le ng oltirakl er seikid el zoning me a planning er a state. Se di soak el mention er ngii. E kumdasu e ng important a ikel teblo el tekoi. Ak medengei a bebil er a state el chelecha el sils e ng diak a active el master plan er tir. Me a diak a zoning plan er tir. Me ng kede kaingeseu el oluut aika el chutem el rokui el mo er sel lolekoi er ngii a llach el proposed. Ak di olengit el uasei mconsider aike kid el teblong el important el part er a role er a state government when we deal or when we talk about public land, a chutem er a chelsel a state. A last e ng soak el ouchais el uasei tia el ureor er a PPLA, Doctor Kuartei, diak el meringel el ureor. Ng di ngar er ngii sei kid el fiduciary responsibility er a trustees el omes a chutem el mo ungil a benefit er ngii el oberk el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Sei. Me a kot, e ng diak a ta er tirka el sebechir el apply a lease. Kot el ureor el lease. Me ng te protect er sei kid el interest er a rechad er a beluu er a Belau, e kongei el me serve el mo member er a Board of Trustees. Me ng, oi, a PPLA a mo oureor el kede mo kmak el oureor e sola oluut a chutem el mo er aika el rokui el state. Ua ikel ua leko president. Ngii di bo dekerekikl el desa aika el state kid el eru el chad. Bo lsebechir el ungil receive the request, el ungil receive aika el chutem el utilize el oltirakl er a plan el lekengei er ngii a leadership er a state government, like master plan me a zoning plan. Kid a soak el mung e. A lsekum ngak a mo ulebongel e chairman e mengesimer. Kung, ngak a mengesimer. Okay. E bo kumtechei e kuk er a remember er a board el ngar tiang, e kureng a suliu er a temiu. E kulengit me lak bo el tia kid e a kuk ulebengelel a dolemolem el cheldecheduch le ng important aika el ulutel aika el chutem. E de kaingeseu el mesa el llechul, me a lemoiuid el mo er aika el state government, e lak de bo dongkasech a bdelud er a uriul e dolosia kilok mle telkib, kilok durrek, kilok de milkerang. Sei kid a di ongtik. Kmal mesaul. Ia, kmal mesaul e dirrek el mo omtechei er a Senator, se dirrek el kmal mereng a suliu, e ng di kmal lmuut el ongtil a committee, me a Senate el lekoi er kemiu el uasei mesa aike kid el olutel a chutem. E kid a kiltmeklii a llach el mo mekngerachel a state el remuul a llecherir e create a land authority er tir, me ak medengei el uasei ng ngar er ngii a moktek er tir er a ikel kirel a ikel usbechir. Dirrek el sel uasei me aika el chutem a mo luut el mong el mo er a, mo a benefit er a rechad er a ikel beluu a ngar er a chelsel a llach. Me a kumdasu aike kid a ngar er ngii me aika el kuk dosaod el bebil er a tekoi aike kuk require a state el kuk mo er ngii a oversight er tir er a rua land authority a lsekum te misuse a ikel authority er tir er a land authority. Me ak medengei el uasei ke di ua tia el klou el government el ngar er ngii a process el bo lteru er ngii, kuk ngar er ngii a oversight er aike kid el ua duk uasei ng kuk mla mo diak el ternaimit er a ikel moktek me. Ak di olengit er kemiu el uasei lak bo mtuu er a politics, le ng sel bo mtuu er a politics aika el state, e ng dirrek el mo suffer a rechad er a beluu el ousbech aika el services er aika el state. Me ak di dulii sei kid el kmedengei el uasei alta ng ngar er ngii a politics aika el bebil er a beluu, me ng dirrek el ua el meruul, ng di kumerang el uasei aike el kulemas er a uchelel, uasei ng ngerechelel a tia el PPLA, el mlo oureor el obengkel aike el land authority aike el state. El make sure a sel llecherir a regulation er tir a obengkel aika el regulations er a beluu er a Belau el oltirakl a llechul a beluu er a Belau me aike el state. El dirrek el mo lmuut er aika el olengil a lease el uasei ng kirel ngar er ngii aike el kora standard el lease agreement. Le sei kid a moktek er a tia el PPLA el mo er a, sei kid a ua el kora okul a PPLA el mo er aika el state government. E sel mo dmokl aike kid e a kumerang el uasei tia el kete taem e te mla mo ready. Merekong mo luut aika el state, aika el chutem el mo er aika el state. E kid tia el mla mo mesaod er aika el housing program a mla mo merek a ta el rak e dirrek el dirkak a, dirkak sai el blai a mo dechor. Me kede kmal milengerodech, mlo klou el cherodech a beluu er a Belau el uasei ng klou a ngelsengesel a delengchokl. Engdi aika kid el dirrek el di diak loureor me ka bai mo luut el mong e domes alta ng mo sebechel a kuk mo telkib el mo betok a blai el mo dechor er aika el state me. Sei kid a kora di ongit el ekong, a sei, e aki melemolem el kongei el kede oureor el obengkemiu el make sure e doluut aika el chutem er aika el bek el state. Engdi ongtil a national government el mo aika el state government, ak medengei el uasei a lengar er ngii a ongit el mong e ng diak di lengai el mo aika el state government. Me aike el dilu governor er a Ngchesar el uasei a ongtil a national government a bo er aika el state, e te kmal mo mesa aike el ongit, e mo olengeseu el di ua aika el rokui el ousbech a national government el bla lorael aika el state el olengit, e ng di mo er ngii aike kid el, te di mesterir aike kid el klisiich me a chutem. Me ak kmal ungil tia el techall e mereng a suliu e mo ismerii tia el hearing er kid e continue el cheldecheduch a lsekum ng ngar er ngii a lmuut el kora mo dubech el sebeched el cheldecheduch el kirel. Kom kmal mesulang er tia el hearing er kid a di mo er tia kid e mesimer. Mesulang.